Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Yeah, stupid. Sometimes, una want make una talk to avbe ọfiọma emwi na fi ẹre, people wey you go talk to. Or no, dem want make dem talk to people wey go beat you. Dem no want make you beat dem back. Dem want make dem talk to people wey go fight you. Dem no want make you fight dem back. Who wan come give una that chance? You go dey fight person, you just expect the person make e fold the hand go back. Unu na Buhari ni. Then you carry your hand go back. E governor gha ye egbe imẹ obi, ọ na gbe ọkpa, igbe eva suẹ, igbe eva werriegbe, a ma wu uwẹ ne ọ viẹn. E governor na gbe imẹ obi, I gbe ọkpa werriegbe, igbe eva suẹ, I ma ma ne irẹn ye eghan, but eva ni a retaliate ẹre nẹ, igbe eva kugbe, a ma wu uwẹ ne ọ viẹn ne conductor. Uwa gbe mwẹ obi, ya rriọ nian. So, wẹ khian te kha nian wẹ rhunmwuda wẹ conductor khin, ọ rhunmwuda governor khin, uwa gbe mwẹ obi nian, ọ rhunmwuda wẹ ẹvbo na ẹtin ẹre u khin, igho Osanobua u khin, uwa gbe mwẹ obi, wa kie obọ rre, wa viọ obọ ghi eke gha ghe ruẹ. It can never be done. E matter na ya fẹfẹfẹ ne ọ rre otọ na nian, ne a gbe imẹ ba na, ne a gbe imẹ ba na vbene ota ye. One, I ma rẹn ọkpa, I ma rẹn eva vbọ. Two, wa ni bun ma he understand the live video presenters. Ẹ wa na mwẹ ne uwa fans ọghẹ ne ọ fans uwa. Three, ibude. Osanobua wẹ sẹ wẹ emwa eso rrọọ ni vbe ghe mwẹ emwa na ni suẹn the matter from the beginning, wey start the matter from the beginning of wetin happen so. Tell them say, my brother, u tie ẹbọ ni khuo vbe social media, okhuo biẹ ọba, okhuo biẹ enigie, okhuo biẹ enikaro. Ghẹ ghi rro vbe khuo vbe social media, ghẹ ghi tie ẹbọ ni khuo. Ọnii sẹ ne agbọnmwa wa ya. Rhunmwuda iwe na ghẹ tie ẹbọ ne okhuo vbe social media. Then a na mu matter mwẹ ye otọ, a na gha va, a na wẹ ne oghe khian ru. Ọvbokaro, a na call mwẹ wẹ ne I ghẹ zẹ yọ ẹre, because vbene uwa miẹn mwẹ na, ọmwa ne ọ rhie ẹmwẹ ne fans mwẹ tama mwẹ, ẹ i wa khin. Anything ne fans mwẹ rhie tama mwẹ ya ru emwi. E fans mwẹ na tie mwẹ, called me wẹ, Ugo, ẹ zẹ yọ ẹre. One, I na rẹn wẹ. Ọ na vbe wẹ ọvbehe, irẹn ẹvbo na vbe tie mwẹ, Ugo, ghẹ zẹ yọ ẹre, I na rẹn wẹ. Two, ọ na dẹgbe wẹ ọvbehe again, my own personal person wa tie mwẹ wẹ ne I rẹn wẹ vbọ, I na rẹn wẹ. This same boy na na dẹgbe wẹ ọvbehe. Four, the fifth video ne boy na ru gu mwẹ, ẹ i na reply boy na. I ma wẹ video gie werriegbe. I ma wẹ video nẹ werriegbe. Emwi ne imẹ rẹn ghi mẹ mu ẹtin yan, ne imẹ wa mu ẹtin yan. Emwi ne ẹ rẹn ghi a ẹtin ru ẹre, ẹ i ru ẹre. Vbe oghe ya ne ọ do ta, I na reply boy na. Mẹ ghi reply boy na nẹ nian, wa ya na vẹlẹ ladian, wa na suẹn azuọ, wa na do khin rhunmwuda. You guys are mad people. I ka tama uwa, arhuọnkpa isi mẹ lele gbinna. I don fight one person. No, a crowd I gu gbinna, a crowd. Wa ma bun sẹ nian. Wa ma bun sẹ, una no many reach. I never do something I regret it. No. I like make una be 100, una capture me. I will never put my two knee on the ground. Ne I gha rinmwian uwa wẹ wa la, wa wa, I wa rẹn wẹ dọ ni te a wu na. Ẹhẹn. Ẹmwẹ ne I ta ye a ta, wa wa gbe mwẹ, problem rrọọ. Ẹmwẹ ne I ta ni ye ta. But de vberriọ, I na crap ruẹ, you are dead. Igboa. U understand mwẹ? Vbene uwa mwẹ ọnrẹn ne ọ bun, erha imẹ vbe mwẹ ọnrẹn ne ọ bun. Vbene uwa mwẹ ọnrẹn vbe side uwa, erha imẹ vbe mwẹ ọnrẹn vbe side uwa. Wa wa believe wẹ eboy ni ọkpa mwẹ fans, I ghi mẹ mwẹ. Wa wa believe wẹ eboy ni ọkpa mwẹ ọmwa, I ghi mẹ mwẹ. Anyway, me I no go too far, me I no come comot for track. If you see wetin I write there, I say message to some native doctor for Edo State, for Benin City. Wa ne ọ bu eso vbe ẹvbo ima, ọ keghi ru mwẹ emwi okpadi ne ọ khua wẹ ekhue mu uwa, a wa te ọ lala uwa aro. Una no dey shame, ekhue mu uwa at all. Mẹ na ne ugo na, iran a bulu uwa vbe social media, iran gha rhovbiẹ uwa ne ọ bo ni rre Nigeria vbe social media. Mẹ na ne ugo na, ọ gbinna ne uwa. Ọ gbinna vbe emwa na wẹ vbe uwa ghi gha rhovbiẹ ọbo ruẹ, vbe uwa ghi gu rhovbiẹ ọbo. Da dọghọ wọ ghẹ vbe a ghi rhovbiẹ ọbo ruẹ. Ọmwa gha call uwa do to ghe ma uwa. Wa do a gbe ẹmwẹ yo gbe ẹmwẹ rre, ẹmwẹ ghi gie uwa ghi ta vbe unu. Ọmwa ne ọ oghian ọba vbe social media gha gha picture emwa vbe khian wẹ oghian ọba iran khin. Iran gha gha picture emwa vbe gie uwa vbe Edo State, iran gha gha picture emwa vbe gie uwa vbe avbe ọbo ni rre Edo State, a wẹ ghe emwa ne ọ oghian ọba, and emwa ni gha pictures ni ọ oghian ọba. The very day you start insulting woman on social media, that very day you become an oghian ọba. Yes. The very day ne uwẹ suẹn gie ẹkpo okhuo vbe social media, that very day u khian oghian ọba nẹ. Yes. A gha wẹ ne a kele vbene ọ ma ya oghian ọba ẹre, u khian Deeper Life. U do khian Deeper Life. U ma na ro ne u gha oghian ọba, u khian Deeper Life. Because Osanobua ne ukpo ogieva nọ. One, wa mu oghe ba ogieva ruẹ, oghian ọba u khin. U gha ye hatred mu ogieva ruẹ ladian vbe social media, oghian ọba u khin. U gha gu ọmwa ne ọ ma gu wẹ gbinna gbinna vbe social media, oghian ọba u khin. Rhunmwuda te u gualọ viewer, u gha tie ẹbọ nene ọkhian, u gha tie ẹbọ nene ọdọ, u gha tie ẹbọ nene isẹ ruẹ, u gha tie ẹbọ nene idiẹn ruẹ, oghian ọba u khin. U gha to oghe, oghian ọba u khin. U gha mu oghe ba mwa, oghian ọba u khin. U gha ra, oghian ọba u khin. Ẹyọn Aje, I don forget, iwinna iran ma, we may not see latest one wey dem go do so. Dem go post my picture, go write RIP, say me I don die. That is the last thing they can do, or that is what they can do. Na wetin dem fit do be that. Mad people everywhere. Wẹ ni nọ ladian vbe social media, u na do a tie ẹbọ ni iyuẹ. U na do a tie ẹbọ ni ikhuo ni ma mwẹ vbe ẹvbo ebo, oghian ọba u khin. Wẹ ne ọ ladian, u na do a gie ẹkpo okhuo vbe live video. Erriọ ẹkpo okhuo ye plọplọplọ, erriọ ọ ma ye plọplọ, oghian ọba u khin. Wa bẹghe ẹre, u gha rẹn wẹ wẹ oghian ọba, ẹ tie ọmwa oghian ọba. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u ghi mu ẹn rre uwu uhu ẹre nẹ vbe social media, oghian ọba u khin. U gha i gha ru emwi dan nẹ yeye, u na i gha ru emwi dan, u na i gha to ghe ye ọmwa egbe nẹ, oghian ọba u khin. So for that simple reason, ma bẹghe my brother wẹ a miẹn ọmwa ne oghian ọba, oghian ọba, oghian ọba wa ya khin. So, ẹ ne oghian ọba gha judge oghian ọba. Understand? Ẹre ne oghian ọba gha judge oghian ọba. So, ọbo eso, ọbo ya kha rhunmwuda avbe ọbo ne irẹn ne egbe eso vbe ọ ye rre Edo State evba. Ọbo eso, in fact, I ma vbene a ya gie uwa, uwa hoho a. Ba mwẹ ighẹ ẹvbo ebo, ba mwẹ ẹvbo ebo, ẹmwẹ ma ghi gie uwa gha ta vbe unu. A na wa ye 50 euro wa gu uwa unu, ẹmwẹ ma gie uwa ta. Ba mwẹ ẹvbo ebo, ba mwẹ ighẹ ẹvbo ebo, ẹmwẹ ma gie a ta vbe unu. Ebo ẹre na ne iran gha ghi tie ẹzọ vbe aro ẹbọ vbe Edo State. Ebo ẹre na do send picture, ọ do send video Monica, ọ i send gie ọbo ni. Ọ wẹ iran ni support Monica na khin na ghẹ Monica ghe oghian ọba nọ. Avbe ọbo ewe ne iran tie ne iran nọ ta sẹ, ọmwa ni ne ọ mu matter ni rre ne iran tie ne iran nọ ọmwa ni ọ ta wẹ, vbe ọ sunu, vbe ọ ya sunu ẹ? Ẹo, ne a wa ya kha wẹ ọmwa ni ghe oghian ọba nọ ni, a nẹ emwi ne ọ sunu o. Iran stroke matter ne iran wẹ wa ghi dẹdẹ ghi tae. A ka na rhunmwuda ọkpa ne oghian ọba vbe ẹvbo ebo mwa. Ọ gha ghẹ picture, ọ gha video gie uwa vbe Nigeria vbe odẹ, ọ khama uwa wẹ, ọnọna oghian ọba nọ, ọnọna oghian ọba nọ, ọnọna oghian ọba nọ. Vbene a na miẹn wẹ oghian ọba rẹn khin, okhuo ne ọ rre owa ọdọ ne ọ ma ho, ọ wẹ irẹn ho ẹre nẹ, ọnii oghian ọba o, abi? Ọnii oghian ọba, wa ma bẹghe ọnii, uwa rua aro. Avbe ọbo ghẹ, a gbe gbe uwa aro vbe ẹghẹ nii. Ọnii oghian ọba. Ẹbọ a ya si ẹmwẹ oghe ye ọmwa gberre. Ovbi esesese ghi do tie ẹbọ, ọ ra, ọ ghi do tie ọmwa ẹzọ vbe aro ẹbọ, ọ wu uwẹ. A i do khama uwẹ wẹ ọmwa ne ọ do tie ruẹ ẹzọ nii, oghian ọba nọ, wẹ ma ghi wẹ ne ọmwa ni do khe vbene ọ ghi ya oghian ọba ẹre. Wẹ do khuẹnniẹn ẹzọ, u gha khuẹnniẹn nẹ, u do te vbene ọmwa na ghi ya oghian ọba ẹre. Wa gi mẹ lu ọghe mẹ, for example. A stupid boy na na, ọ na send video Monica gie iran vbe aro ẹko ne orhue. Khian ikha, ọ wẹ ima ọ support Monica ghe Monica ghe oghian ọba nọ. Mẹ ne ọ do sọmọ sẹ ẹre wẹ ẹmwẹ social media. Mẹ ne ọ do sọmọ sẹ ẹre, a ma tie imẹ na nọ mwẹ wẹ, ọ na emwi vbe ọ gude rre vberrian na, a wu wẹ support emwa vberrian na. Ọ ne ọmwa ni do khuẹnniẹn ẹzọ, ọmwa ni gha do khuẹnniẹn ẹzọ, a do kha wẹ okay now, a wẹ ọmwa vberrian nọ, ọmwa vberrian nọ, oghian ọba nọ, wa ya support ẹre ne imẹ zẹ ne unu imẹ. Da gha ke imẹ ba nene oghian ọba ghẹ ni, a ghi ka mwẹ ba nene oghian ọba. I ma rẹn Monica, Monica ma rẹn mwẹ. A personal issue ọghe imẹ, ẹ mẹ mu a rrie aro ẹko ne orhue. Ẹ ọghe social media. But a khian ghi khama imẹ, vbe iran ghi watch nene emwi ọghe Monica na send gie iran nẹ, a khian khama mwẹ, a wẹ gua wẹ a guan ye ẹmwẹ social media. Vbe ẹbe imẹ, vbe ẹvbo na na bi imẹ ne imẹ na rhie uhunmwu kan otọ na ye kan ẹkhuẹ mẹ. Vbe ẹbọ ne imẹ gho, vbe a ghi wẹ ne a ya miẹn ẹmwata ne ọ rrọọ ẹre. Ọse eva na gui, ẹbọ ni of a thing, ọ vbe settle iran eva. Vbene a wẹ ẹbọ ni ye ni, a te kha wẹ by the power invested in me, a matter na, ima unu wa eva dẹgbe gui, ọ ya wa settle. Vbe ọ na tọghẹ nẹ, vbe ọ na tọghẹ nẹ. Ọ wa guan ye ẹmwẹ social media. After vbe iran call iran nẹ. Vbe iran ye mwẹ nini kha, ọ ye vbe na miẹn wẹ they still give me opportunity ne I ya gbe ẹre. Wa understand mwẹ? Uwa ye give him opportunity ne I ya gbe wa. Ọmwa ne irẹn khian tie oghian ọba ne irẹn wẹ oghian ọba nọ. One, I ma ladian vbe live video dẹ, I do a tie ẹbọ ne okhuo. Two, I ma ladian vbe live video dẹ, I do a gie ẹkpo okhuo. Three, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, I ma i khama agbọn khama emwi iwu iho ẹre nẹ. Three, I ma i mu ẹbọ gbe ivbi emọ. I ma i tie ẹbọ ne ọvbokhan ọmwa, I ma i tie ẹbọ ne erha ọmwa, tie ẹbọ ne iye ọmwa. Ena ma na kporhu ne ọ sẹ ugbo mwẹ. Bẹyẹn ne oghian ọba, Frank Victor ne oghian ọba, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ọ na wẹ irẹn ho ẹre nẹ, ọ na rhie ovbi ẹre, ọ na rhie ovbi ẹre, ọ na rhie ye owa ọdọ rre. Ọnii oghian ọba o, abi? Okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u na wẹ u ho ẹre nẹ. Atiku oghian ọba vba. Same wẹ ni, u na gha gie ẹkpo ikhuo ima vbe ẹvbo ebo. Erriọ ikhuo ima ni rre ẹvbo ebo ghẹ, iran hoho a, ọ siẹ ne iran ma na ghi miẹn ọdọ. Erriọ ikhuo ima ni rre ẹvbo ebo ghẹ te iran hoho a ghẹ, iran ka ye iwinna ukpo ne iran gba ashawo nẹ. Erriọ ikhuo ima ni rre ẹvbo ebo ghẹ, uhu iran te ọ ghi gba ma mẹ ghe te ọ wia. Ne ikpia ni rre ẹvbo ebo ne iran ghẹ ghi mu ne iran ya rrie okhuo vbe Nigeria. U oghian ọba o, abi? Ọmwa ne ọ wọ ni ẹ oghian ọba. U rhie iye ọmọ rre, wa i mu ẹbọ gbe iye ọmọ, mu ẹbọ gbe, mu ẹbọ gbe, u la ivbi ẹre egbe, usun a mu ẹbọ gbe ivbi ẹre. U wẹ ne ọmwa ni gbe ọmọ gbe igho. Atiku, u oghian ọba vbe evba, abi? U oghian ọba o. Ẹ oghian ọba, abi? Ẹ oghian ọba o. Ẹhẹn. A gi kpa rororo vbe ẹtu vbe unu ne ọ diẹn ruẹn wi ua. U ma he hẹn ne unu ẹn. U ma he hẹn ne unu ẹn, u mu picture ọghẹe ladian vbe live video. U post ẹre, u gha ye vbe post ẹre nẹ, the same person na, the same person na, u muẹn ladian vbe live video, u gha disguagua ẹre. U gha tie ẹbọ ne erha, u gha tie ẹbọ ne iye, u gha tie ẹbọ ne ẹgbẹe ya, u oghian ọba o. The very day ne u suẹn a tie ẹbọ nene ọ diẹn ruẹn vbe live video, oghian ọba ghu khin. The very day ne u suẹn a tie ẹbọ ne okhuo vbe live video, oghian ọba ghu khin. The very day ne u gha gie ẹkpo okhuo vbe live video, oghian ọba ghu khin. The very day okhuo ne u ma ho, u na wu hu ẹre nẹ vbe live video, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u na wu hu ẹre nẹ, u na mu oghe ne u na mu ba okhuo ni, oghian ọba ghu khin. But wa ne ọ bo ni rre Edo State, wa ma guan yọ ni o. Wa ghi ru, wa na rhie phone, wa na gha call ọbo ne ọ mu ẹbọ gbe Frank Victor vbe Eko. Abi, ẹghẹ ne imẹ na do tie ẹzọ ma wa ni ivbi Ẹdo, wa wẹ palace wẹ na ghẹ guan ye ẹmwẹ social media. Ẹmwẹ social media na khin na nian, vbe uwa khian ghi gu guan yọ nian, ne uwa na gha rhie phone ya call ọbo ne ọ rre Eko, vbe ọ kan wa kan ẹn? Wa na gha call ọbo ne ọ rre Eko. Vbe uwa wẹ ẹmwẹ social media gi uwa guan yi? A mu oghe ba mẹ vbe social media. I na viẹ ladian. I na so ne ẹvbo vẹrre. Ọ ghi sẹ etọn ne uwa nian, wa wẹ ọguẹghẹ a guan ye ẹmwẹ social media. I na viẹ bu uwa dee wẹ wa ghe oghe na mu ba mwẹ ni wan, wa la wowo, wa gu mwẹ guan yọ. Ne peace mẹ na rrọọ, ẹmẹ vbe a ye, ẹmẹ te vbe a ye style idea vbe a ye o. Ne peace vbe a rrọọ. Eni wan wa la wowo, wa lahọ, wa ghe ne I ghi ye o, wa bu mwẹ rre. Ghe oghe ne ọmwa vberriọ na do mu ba mwẹ, ẹ i na do tie ẹzọ, wa khian kha wa guan ye ẹmwẹ ghẹ, palace wẹ na ghẹ guan ye ẹmwẹ social media. Now, a ghi ya tie ẹzọ vbe iyọ vbe nian, a ghi mu ẹbọ gbe nẹ, wa khian ghi do khama ima nian, wa wẹ ghẹ ọbo wa khin vbe Edo State, ighẹ erriọ nọ wẹ vbe ọ gu mu ẹbọ gbe Frank Victor, ẹbọ ni ọ khian gbe Frank Victor. Anyway, iwinna wẹ ma mu mwẹ, I wa vbe ọbo ni do face now. Wa nene na vbe ọbo ni, wa na sẹ gbo rae, wa na ya zughu vbe ogo. You guys are mad people. Uwa mwẹ mwẹ a? Ẹrere gba ne uwa, wa mwẹ wan. Ẹrere ma gba ne uwa at all. You guys don't have, wa mwẹ wan. Wa mwẹ wan. You are mad people. Wa ya rhie, wa feel ẹbọ kua, wa rhie ẹdẹgbọn uwa ne Osanobua. Na rẹn the original ojuju men nọ rre Edo State. We want to know the original native doctor. Ẹ uwa ne kuan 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 ni. Ẹbu uwa tobọ a mu uwa tọ bole nẹ ne uwa yo unu la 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 ekhua. You guys should go and give your life to Christ. Wa ya feel ẹbọ kua. Ẹbu uwa ni wa feel kua. Wa understand mwẹ? Wa nọ fake native doctor ni rre Edo State ni, wa ya feel ẹbọ kua. All the name of where, erriọ na nọ, erriọ na guan ye mwẹ gua, erriọ na te mwẹ gua, erriọ nọkpa te mwẹ gua, erriọ nọkpa nọ rhirhi wa te mwẹ gua, oghian ọba nọ. And nọ di mẹ vbọ, nọ wa di mẹ vbọ. Emwa ne oghian ọba vbe nene social media, ne oghian ọba vbe nene ẹvbo ebo, ọ gha pishi emwa vbe, ọ gha pishi innocent, wẹ oghian ọba yan khin. Ọ ye vbe somebody like Eddie Murphy. Eddie Murphy ne worldwide wa rẹn wẹ oghian ọba nọ. Eddie Murphy ni ọ vbe gha pishi emwa vbe lele ẹvbo ya khian wẹ oghian ọba ma ni khin. How can oghian ọba will be saying this is oghian ọba, this is oghian ọba? Wẹ a hẹn ye oghian ọba, ma khẹke ne uwẹ ghi rẹn ọmwa vbe ye oghian ọba. Because according to Fra Victor, ọ wẹ Eddie Murphy ọ gi irẹn rre. Is a normal. According to Fra Victor, ọ wẹ Eddie Murphy ọ gi irẹn rre. Wa khian wẹ social media of a thing, gualọ program ọkpa u mu ladian, ẹ ne u mu oghe ba mwa. Fine. U ghi mu ọmwa ne uwẹ ghi mu oghe ba, ẹ te ọ khian ghi ya tie ẹbọ. Ẹ te ọ khian ya gualọ ẹbọ ne ọ ya siẹn mwẹ oghe yin egbe area. Mẹ ghi mẹ ne ovbi Ẹdo sese ese, mẹ ghi mu the matter rre. Ne peace mẹ na rre ya, na mẹ na miẹn ẹzọ vbọ, na mẹ na miẹn igbe, na mẹ na miẹn imu vbọ. De wa khian khama mwẹ, wa wẹ gua wẹ na ghẹ guan ye mwẹ social media. Ighẹ palace wa, ighẹ wa guan ye mwẹ social media. I na wẹ, eh, after vbe iran call uwa nẹ, iran send video gie uwa nẹ, emwi ne ọ sunu uwa ma hẹn. De mẹ ghi kpa ya mu ẹbọ gbe ọmwa vbe iyọ vbe nian, ọ i ghi ya tie ẹzọ vbe iyọ vbe, wa na call ọbo ni, erriọ nọ, vbe ọ gu mu ẹbọ gbe Fra Victor, vbe ọ gu mu ẹbọ gbe Fra Victor. Evba ni ọkpa wa na tie. Ghọe, a combat now is just begun. Ma ma he suẹn. Wa understand? Ma ma he suẹn at all. Ẹghẹ na, I wẹ ne I ka pin down, ne I slow down nẹ. I wẹ video ọkpa ne odẹ na wẹ, I love my wife so much. Ọvbokhan mwẹ gu mwẹ guan nẹ dia, ọ na viẹ. And I respect social media godfather, which is Bush Lion. Uwẹ ni, e Bush Lion na wa vbe do tie fi uwẹ ẹre. Ai, de te ọvbokhan mwẹ ka hẹn Bush Lion, ya wẹ Bush Lion ghẹ, ya wẹ ọvbokhan mwẹ ọ ya report my Bush Lion, ọ plan ẹn. Ọvbokhan mwẹ ma hẹn Bush Lion. E Bush Lion na wa do, ọ na wa do kill spirit mwẹ down. Wẹ ne I la ọnii ẹwẹ, ne I wa ẹwẹ vbọ ne I si ẹre. Ọ gha fan, ọ gha fan ne ọ fan. If not that, I te ye bolo wẹ dee. Ebe eva ye rrọọ mwẹ mwa. Ebe eva, ọ wa ye rre emwa ni a i te ko, a i ko a gha enu kherhe kherhe. Wa zẹ khuẹnniẹn, u ma khuẹnniẹn a mu ẹbọ gbe uwẹ. But ọ rre evbi a i ye ru, a sua ye sua wẹ rre. You understand? Emwa ni, avbe emwa ni ni sua wẹ yọ ni, they are all of them, iran dẹfun yọ. Ẹvbo na ma ye, a vbe sẹ Nigeria na vbe du ọre, I believe wetin I be na. Everything wa rhirhi a la rre nọ, I believe wetin I be, I believe who I am. Eke ne uwa rhirhi a la rre nọ, be anybody wey you be, anything wey you be. Vbe ọ sunu, vbe a ru ẹre, vbe a ru uwa ni ivbi agbọn ẹre, ne uwa na ta ẹmwata, vbe ọ sẹ ne uwa ni ivbi agbọn na ta ẹmwata, okhuo vbene uwa ye, ọ gha, okpia, ọ gha mu ẹbọ gbe okhuo vbene uwa ye, ọ mu ẹbọ gbe, ọ mu ẹbọ gbe ivbi ẹre, ọ tie ikhuo agan. Ọ tie ikhuo igbiagia, okhuo ne ọ rre owa ọdọ wẹ irẹn hu ẹre nẹ, ọ gha gie ẹkpo ikhuo, wa ni ikhuo ya support ẹre, wa ni ikhuo eso wa hoho asha. You are a hohoariastic somebody. Uwa realistic. Wa ya support ọmwa ne ọ tie. Iran wẹ, ọ wẹ ukpokpo na gbe iya, wa vbe ya gbe iyale. A ghi gbe ọghẹdẹ, ivbi ọghẹdẹ na ghọghọ wẹ o, iye iran ya gbe na. Iran ma ghe uwu ne ọ gbe iye iran gha vbe si iran egbe. Ẹ mwẹ social media khin, wa ma he miẹn emwi. Ọzuọ wa kpa ma wẹ iran ya gbe, iran ya gbe, ọ ma ghe kene iran na gbe ihua, evba ne iran na gbe irẹn. When somebody will come out on social media to lay curse on those women or to insult those women, those women, wa keke ni wa team up. Wa kuku gbe, wa team up, wa mu ẹbọ gbe ọmwa ni. Because wa rẹn wẹ ọ ghi yọ ni suẹn nẹ, te almost vbe sẹ uwa ẹgbẹdẹ ọkpa. Ikhuikhuo wa ya khin. Ẹ o, wa ya support ẹre. Wa support nonsense. A kan mẹ ne okpia gha gbinna ye, ọ gha gbinna ne uwa ne okhuo. Like one stupid man ọkpa ne ọ call ẹre. Ọ wẹ rhunmwuda ghe te imẹ gualọ ikhuo, ọ si ẹre ne imẹ na gbinna ne ikhuo. My dear, te iran ye uviẹn, na mi bi ugo, I ma fian obọ, I ma fian owẹ, a viẹ lele. Ẹ ya le evba gberra nọ. Mẹ a gberra wẹ, mẹ na gberra wẹ, mẹ na khian gberra wẹ. Mẹ gberra wẹ ne u gba oghi iyeke, u na okhuo. If I pass you like this, you must turn look me. Yes. Wẹ a khian dee, mẹ na khian dee, aro wẹ ọ rre uwa aro mwẹ. I ya gberra ne u do gba oghi iyeke vberrian na. Ọ ye iran ye uviẹn. You understand me? Rhunmwuda ọ gualọ okhuo, ọ si ẹre ne ọ na deba ikhuo. Eba iran ye kha wẹ imẹ gualọ okhuo. Okpia ne ọ gualọ okhuo, rẹn ghe uhunmwu orukhọ nọ. Okpia ne ọ gualọ okhuo, rẹn ghe uhunmwu orukhọ nọ. Ẹn, rẹn ghe uhunmwu orukhọ nọ, uhunmwu agbo, ọ wia, ọ na gualọ okhuo. Mẹ ne okpia gha defend uwa ni ikhuo, bẹ wa ni ikhuo, wa support ne ọ mu ẹbọ gbe uwa ni ikhuo. Uwa wẹ ne a ya defend uwa ẹre. Ọdọ wa mwẹ vbe ẹvbo ebo ọdọ, ọdọ ya lẹ khian rhunmwuda a gie ẹkpo uwu uwa nẹ vbe social media. E boyfriend wa mwẹ vbe ẹvbo ebo, boyfriend ghi e boyfriend, iran ma ghe uwa sẹ emwi rhọkpa rhunmwuda a gie ẹkpo uwu uwa nẹ vbe social media. E relationship wa mwẹ vbe ẹvbo ebo. Ẹghẹ ne social media ma na rre, relationship owa ya fẹfẹfẹ, e ya ye khuẹrhẹ, ọ ye hẹn nẹ. E social media ghi rre nẹ ni, relationship ya ne ọ guọghọ a vbiẹ. Rhunmwuda emwi ikhuo na ta vbe social media. Ne ọ yan ukpọn a tie okpan ọsọnmwẹ, ne ọ ma yan guẹ ya ẹku. Ma ni ivbi Ẹdo, ma tie ikhuo ẹvbo ima usọnmwẹ. Eghọn ne avbe ikhuo ẹvbo ima ya họn mwẹ, wa wẹ ne iran ru ikhuo ẹvbo ima hẹ? Ẹ ọ guọmwa dia ikhuo ẹvbo ima ghi khin vbe obọ iran. Ovbi Igbo ma rre ovbi Ẹdo. Wa expect vbe egbe vberriọ na ni ima do a họn vbe social media. Wa expect wẹ ovbi Igbo ni khian ru ovbi Ẹdo ni hẹ? Ẹ te ọ ya khian ne fi ẹtẹ vbe uwu owa, wẹ erha uwa wa ye erha uwa sẹ. Ọmwa uwa ọtọ na na nian. Ovbi Esan ma rre ovbi Ẹdo. Wa wẹ ne ovbi Esan ni ru ovbi Ẹdo ni hẹ? Ovbi Obo ma rre ovbi Ẹdo. Wa wẹ ne ovbi Obo ru ovbi Ẹdo ni hẹ? Vbe ọ hẹn, a do a gie ẹkpo uhi ivbi Ẹdo, a do a kha ẹkpo uhi ivbi Ẹdo wia, a do a kha wẹ ghẹ ọ gbe plọplọ vbene a gha mẹ, a do a kha wẹ ọ dinmwi vbe uha ne iran ya ye iwinna ukpo, ighẹ iran ye iwinna ukpo ne iran gọghe nẹ, a do kha wẹ eso vbe ọ mwẹ mianmwẹ. Ah, but emwa ni talẹ ẹmwẹ na vbe social media, iran oghian ọba o, abi? Iran oghian ọba. Abi? Iran oghian ọba. Now, wa ni ikhuo ni, wa ma ti wewe ne uwa wẹ combat, ne uwa make sure wẹ yes, avbe ikpia ni rre do a ru emwi ni ni, ne uwa wẹ ne iran khian ru. Wa ma do eni. Bẹ wa ghi miẹn ne ọ gbinna ne uwa, wa na deba ọmwa ne ọ gbele uwa rrie, ne ọ gbele uwa khian, ne ọ mu uwa gbe otọ, ne ọ guọghọ uwa, wa na deba ni gha guọghọ imẹ. Mẹ ghi ya rhie ẹbẹbọ rre nian, wa na talọ. I ghi ya mu ẹbọ gbe nẹ nian, wa na talọ vbe oghe ne ọ do ye unu ẹn ta rhunmwuda te ọ gualọ viewer. Ẹbọ ne iran gbuẹ, my guy. Vbene ẹbọ ne iran gha gbuẹ on his own vba, erriọ Germany na ni ma wẹ ye na khian vbe a gbuẹ, because I ya report wẹ nẹ. Wẹ, ekọ ọkpa rrọọ vbe ẹvbo ebo na ne ọ guẹ dia, vbene uwẹ ma na ye court vbe ẹvbo na. Ọkhọe nọ 20 years coming ọkhẹ wẹ. Ẹdẹ ọvbehe, u ghu zuọ. Abobi, go learn, you dey learn work. Uwẹ wẹ winna. Vbene ima na ru social media sẹ from 2014, gha dee do fi vbene a guan na, ma ma wan amẹ vbe ẹguae. A ma tie ẹbọ ne ima, a ma mu ẹbọ gbe ima, ma ma vẹn ẹbọ, a ma vbe mu ẹbọ gbe ima dẹ. A ma rhie ẹbọ ne ima dẹ. Ọmwa ne ọ comment nonsense, I block wẹ. I ma kpe orhu ne ọ tu ugbo wẹ. Dadọghẹ ọvwọghẹ. Wa na miẹn imẹ vbe otọ kẹkan, wa na miẹn imẹ face to face. I am a man of peace. Ogiogie I gie, I ru ẹmwẹ. Wa wa guan emwa na, I wa gie. I like eke ne a na gbe ọdẹ, ne a na gie, ne a na salo ikpọta. Ogiogie wa gie, wa gie. Ọmwa ẹdẹ ọkpa na ya de emwi vbe Saturday market ne ọ dia ke ima mwa. Vbene I wa ya tuorre, ẹvbo ma rhu mwẹ nẹ banbanna. Ugo, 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 ẹvbo ma rhu mwẹ. Wa ghe ugo, wa ghe ugo, ghe ugo, ugo odogwu akataka. Ghọe, ẹvbo gha escort mẹ khian. Emwi ne imẹ a dẹ, mẹ ma ghi rẹn ya dẹ, emwi hia ne imẹ dẹ lẹ sef, ne I ya sa yi rrọọ. Ghe ugo, ghe ugo, ghe ugo, ghe ugo. Why? Because e program mwẹ ọ ye khuẹrhẹ, I kpe orhu ne ọ sẹ ugbo ọmwa. Ọghomwẹ ẹre ko ru khian. Ugo, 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 people appreciate me. Iye presenter ne ọ dia wẹ avbe a na khin na, bẹ mẹ get at it. This one na person. Ẹ o. Iran temper Facebook mwẹ. Ẹ i mẹ wa block, Facebook wa block. Wa block ẹ i dẹgbe kie ọvbehe. Imẹ gie uwa rẹn wẹ, ẹ ọ na rhie igho mẹ. Mẹ e type Facebook ma na rhie 20 cent ne iran rhie evbare. No, who does that? Oya gbe idiot. Wa block ẹ, I vbe dẹgbe kie ọvbehe, dẹgbe suẹn. Ẹvbo ni ka mwẹ emwa, iran vbe dẹgbe vẹlẹ rre. You no fit change now. You go fit do my face. You go fit block my Facebook. You no fit block my friend, my name now. Na me be General Koduwa Ugo. Then, I na rẹn wẹ, why? Because ẹvbo ni bun watch program mwẹ. I ọmwẹ mwẹ, I don't look for trouble. If you know me too well, if you come close to me, you see me. I no get time for trouble. Rhunmwuda te u gualọ viewer ne uwa ya build YouTube wẹ, u gualọ more something ne uwa ya build YouTube wẹ, u mu ọmwa ne agbọn rre u gha bulẹ vbe social media, u mu ọmwa ne agbọn rre u gha rhovbiẹ vbe social media, u mu ọmwa ne agbọn, you insult everybody, you insult everybody, anything insultable. Emwa ye vbe a call wẹ yọ, emwa ni ma họn ọmwa dẹ, iran gha call wẹ, gha mu ẹbọ gbe ọmwa ni, for what reason now? Oh, the Enogie ma, iran ma send ẹre gie Enogie. Pretty, pretty, they never send am give Enogie. I don ask am yesterday. Ọ wẹ iran ma send ẹre gie iran. Wa understand mwẹ. I'm a man of love. I love everybody. Wẹ wa miẹn mwẹ ne I ya aro gbe ọmwa re. I jealous ọmwa, I gbe ọvo ọmwa. I gha miẹn ne ọ winna, I na erhunmwu nẹ. I gha miẹn ne ọ bọ owa, I na erhunmwu nẹ. I vbe Osanobua ne ọ wẹ ọghe gha vbe wẹ ọghe mwẹ mẹ. I gha miẹn ne ọ di imoto, I na erhunmwu nẹ. I gbe ọvo ọmwa, I jealous ọmwa. Ne iran ya gbe ọvo uwẹ ne ọ do ukpọn ye egbe, bu uwẹ a di wu ukpọn ni ne u yọ ne odẹ ne I wi like la viọ mẹ ne u gu mwẹ yọ. For me to jealous you wey wear cloth for body, I go come meet you, I say, "Ah, my brother, how far na? Abeg, this your cloth, I like am o. Abeg, give me, I wear, me I take go this groove where I dey go here." Ne imẹ a ya gbe ọvo ruẹ. I gbe ọvo ọmwa, I kpokpo ọmwa, I rhie avbe okpia, I rhie avbe okhuo. Emwi ne obọ mwẹ gbe ẹre unu mwẹ hẹ. Okhuo ọkpa i te ladian vbe ẹvbo ebo ne ọ wi gbe iyẹn central ghi mu iyẹn igho. Okhuo ne ọ rẹn ghi mẹ gbe iyẹn central ghi mu iyẹn igho, I mu iyẹn igho, ne Frank Victor na tie mwẹ le central, ne ọ la wowo, ne ọ ladian vbe live video, ne ọ do khama agbọn wẹ I gbe iyẹn central. That is it. Good afternoon, Julius Enibo, Juliet, o ghi ye mwẹ o, mummy yo. Ohẹn ne ọba ma kan. Ohẹn ne ọ rẹn ne egbe ne ọ rẹn ne ọmwa. Iye ne ọ ma gie ọmwa mwẹ gbe oso rrue. Iye degbẹ degbẹ ẹre. Iye ikpian bo kpu ne ọ biẹ oduma. Iye ne ọ yan utete ne ọ ghughe sẹ ọmwa. Iye ne ọ de vbe umọdia ẹvbo ya gha hẹn. Iye mwẹ ne ogie, Enibokun, igoghọn ne ẹrriẹ iwẹn, ẹdẹ ne ekhui ne ọ rre amẹ, ima gbọghọ ne ogie uvbi, uhuan amẹ ne teku, ẹbọ ne ọ rhie uhunmwu emila, ẹbọ ne ọ ye ekpa gbe sughu-sughu. Wa tọ kpẹẹ iye ne ogie, wa tọ kpẹẹ iye mwẹ ne ogie. Now, I i mwẹ emwi ne I ru ọmwa ẹre. I i gu ọmwa khọn, I gu ọmwa gbinna. Ọghomwẹ ko ru khian. E social media na da dọghẹ, ọ wẹ ọghẹ vbọ. I fight people should stop bullying women on social media. Wa do ghe Ẹfẹyi nian. Ẹfẹyi, wa do, wa watch program Ẹfẹyi now. Ẹfẹyi ẹ ghi bully ikhuo vbe social media. I fight for it. Ọ khẹke ne ima ya unu upgrade ikhuo ẹvbo ima. Ẹ ne ima mu iran gbe otọ vbe social media, no matter emwi ne iran ru ima ẹre. Eni wan, emwi dan ẹre ya wa, wa la, wa ta ẹmwata Osanobua o. Wa ta ẹmwata Osanobua, wa rhunmwuda mwẹ, wa vbe kha wu wa deba mwẹ, ọ rhunmwuda ne I na re ovbi uwa, ọ ne I na re ọtẹn uwa, ọ ne I na re ọghe uwa, wa ta ẹmwata Osanobua, wa gbẹnnẹ ye comment mwa rhunmwuda video na. Ọ ye eke ne ọ bun, wa gbẹnnẹ ye comment, do emwi dan ẹre ya ru wẹ, I wẹ ne a ya unu upgrade ivbi ẹvbo ima. De ikhuo ẹvbo ima ka gba ashawo nẹ vbe ẹvbo ebo, ọnii wa rhie ima ne iran ghẹ die owa ọdọ ya, ọnii wa rhie ima ne iran ghẹ ghi rọnmwẹ ọdọ a. Ọnii emwi ne I ta o. Wa ta ẹmwata Osanobua, ne imẹ na gbinna ne ivbi ẹvbo, ne ikhuo ẹvbo ima wẹ ne iran la, ne a ghẹ ghi tie ẹbọ ne ikhuo ẹvbo ima vbe social media, emwi dan ẹre ya rua. Ne a na do miẹn wẹ a na rhovbiẹ erha mwẹ, a na rhovbiẹ iye mwẹ, emọ ne imẹ biẹ, my precious children, a na rhovbiẹ iran. Ọvbokhan mwẹ, a na rhovbiẹ ọe. Who does that? Who does that? Who does that? A ru ọnii, a du ọnii. Vbene uwẹ na rẹn ghe okhuo ọ biẹ uwẹ, I ye repeat ẹmwẹ na, I ma sa mẹ inu ta, I ye repeat ẹre. Frank Victor, ya ye dẹgbe repeat ẹre. U mwẹ iye, wa tie ẹbọ ni ye ẹre vbe social media, vbene u tie ẹbọ ni ye ẹre, iye uẹ u tie ẹbọ na. Vbene u gie ẹkpo hẹrhẹ vbe social media, ẹkpo hi yu ẹ u gie. Vbene u gie ẹkpo, vbene u ya kha wẹ ikhuo ni rre owa ọdọ ghi iran ya ghẹ, erha iye uẹ vbe a rre owa ọdọ na vbe a ghẹ. Vbene u kha wẹ ighẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ uwu ẹre nẹ, erha iye uẹ vbe a rre owa ọdọ okpia vbe na hu iye uẹ. I ma repeat, I ma sa mẹ ye unu ta, u bẹghe vbene I do ya ta ẹre nian, I na do ta in embarrassment form. Ẹ i re I ka te ya ta, vbene I ka ya ta na wẹ, ọmwa ne ọ ghi rẹn mwẹ ye ne ghẹ tie ẹbọ ni yẹrẹ, erriọ I ya tama wẹ. I na Frank Victor, uwẹ gu mwẹ ye ghẹ tie ẹbọ ni yẹrẹ. One. I na wẹ ọmwa ne ọ ladian vbe social media do a gie ẹkpo okhuo. Uwẹ wẹ rhie ẹkpo ọtiọnrẹn vbe ye, rhie ẹkpo iye vbe ye, rhunmwuda ikhuikhuo iye vbe ọtiọnrẹn vbe khin vbe social media. I ma sue ne wẹ yọ Franco, ne uwẹ na mu ve, uwu wọ ikala de erhan, wọ erhan na ya kẹkhu nẹ gia ye ughanmwa va, ughanmwa va egbe, my guy. The very day you start insulting women, the very day you start insulting your mother. U gha gie ẹkpo ikhuo, vbene ẹkpo ikhuo ye, who does that? A gie wọ hun. Ikhuo si frustration ye uwẹ gbe vbe ẹvbo ebo a. A ma vbiẹ ẹse na sẹ obọ ọmwa ya siẹ na. Me, Ugo Odogwu Akataka, any woman wey I dey friend, dem dey serve me like Lord. You understand? Ne I ya la ẹvbo ebo na, I ma gọgọ ye train station dẹ. Frank, ẹ gu mwẹ guan. Ẹ gu mwẹ wọla wọlọ. Okhuo ma khu mwẹ ye uwu ni dẹ. I ma ya tu okhuo vbe owa vbe odẹ ne ọ khu mwẹ ladian ba ẹre. A wa, I be Lord. A Lord mwẹ. E daddy, daddy a tie mwẹ re. Mẹ ma miẹn okhuo ne ọ i tie mẹ ọnii dẹ. Daddy. Daddy, daddy a tie mwẹ re. Ẹgbe okhuo. Understand? Vbene I wa tuẹn sẹ na, I rre tuẹn sẹ. Wa ni wu uwa ghẹ, erriọ uwa responsible, erriọ uwa ma responsible, erriọ uwa wẹ nọkpa, erriọ uwa wẹ nọkpa. Okhuo egbe sẹ 1 month vbe obọ uwa vbe iran feel uwa emwi yi ba ẹre. Bẹ mẹ ne Ugo, okhuo do gbe 3 years vbe obọ mwẹ, ọ ya so yọ winyin ye rre evba. Okhuo ye kpa vbe obọ mwẹ, ọ ya gie ẹvbo ye a rẹn khian wẹ ọghomwẹ yẹn ye khin. Ẹvbo nọkpa, wa, I handle with care. Ugbẹn vbe uwẹ kpu okhuo plọ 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 plọ. Ẹhẹn. Ma na ni rẹn ne egbe ne ọ mwẹ kia na ya ka okhuo, amẹ ne ọ rre okhuo. Ma vbe te a ye ke ima vbe ka ẹre. Ma ma complain. Understand? Ọkhọn ni hu okhuo ya fẹfẹfẹ ne ọ rre ẹvbo ebo na ya, ni ikhuo ya fẹfẹ ni rre ẹvbo ebo na wẹ iran khian họn Ugo. I am capable to put them at home. I'm capable to be their husband. A ma wu uwẹ ne ọ bọ zua. You understand? Mẹ a lele okhuo ku, iye vbe na baby pet ọghe iran. Understand? A mu imẹ vbe na mu ekọnkhọ khọ. I be like pet. Daddy, wetin you wan eat? Okay, kherhe ne eso mu mwẹ ye uke egbe ne iran mu feed bottle ye ọmọ nu. I be like their baby pet, their baby, their teddy bear. U ladian vbe live video do a tie ẹbọ ni ikhuo. Rhunmwuda a ghi correct wẹ nian, wẹ na gha guọghọ imẹ. Obọ wẹ na da. U guọghọ mwẹ ni, I na wan, I na ghe wẹ. U na wẹ first video, ọ na wẹ second video, ọ na wẹ third video, fourth video, I na rhie bẹko ne orhu egiẹ. A khian khama mwẹ vbe Edo State, a wẹ e palace wẹ na guan ye mwẹ social media. I ghi ya mu ẹbọ gbe nẹ vbe ẹvbo ọvbehe nian, wa na gha call iran ni wẹ vbe iran gu mu ẹbọ gbe. Vbe mwẹ social media, vbe wa, the right thing wa mwẹ, wa khian ya guan ye mwẹ social media. Wa wẹ avbe ọbo ya ni rre Nigeria ghi iran guan ye mwẹ social media. Ẹmwẹ social media na mu ẹbọ gbe, ọ ma khẹke ne uwa vbe guan yọ. You guys have to be careful. You guys have to take time. Una dey think say person wey una dey follow dey talk so, man, na ignorant, say e no just go school. Or ọ ma vbe ye school dẹghẹ ẹ vbe mwẹ wan. Huh? De ọ ma vbe ye school, wa wa fi wẹ vbe mwẹ wan. E Frank, ya bolo a. Ẹghẹ na, ya rhie break nuẹn. You understand? Ya rhie break nuẹn. Okhuo ni ni gha ta ẹmwẹ nodẹ, ne ọ gha ghẹ nene ọvbavọ wẹ tie ne irẹn ni yi. Okhuo ni, eke ne ọ khuọnmwi wẹ mu mwẹ gha rhie problem rrọọ, imwọ ne iran ya guan. Ẹvbo na ma kọn, they are not stupid like that. When they will send for me, I will go to court with you. They will send for me, I will go to court with you. Eke ne ọ khuọnmwi wẹ si mwẹ a rrie, si mwẹ bolo a, problem rrọọ. Okpia ẹtin ladian do a tie ẹbọ ne uwa vbe social media. Mẹ ne u go gha gbinna ne uwa, wa deba okpia ni gha tie ẹbọ ne imẹ, u gha tie ẹbọ ne ovbi mwẹ, u gha tie ẹbọ ne ọmọ ni biẹlẹ. Ah, who does that? Vbene a na miẹn wẹ u ma họn mwẹ dẹ, I ma mwẹ emwi ne I ru ẹre. Ah, ọgini ne megi now. What is your problem now? Wetin dey worry una now? Wa te ẹmwata. Wa te ẹmwata. Ah, I ma mwẹ emwi ne I ru uwa ẹre. U ma họn mwẹ dẹ, I ma họn wẹ dẹ. You don't know me, I don't know you. Mẹ wẹ ma gba dan ni kugbe dẹ, ne u gha wẹ ọmwa ni khin. I ma sikẹ wẹ dẹ ne u rẹn vbene I ye ẹe. Then you come out on social media, you start bullying me, you join live video presenter, you are bullying me. Ọ ma kan mwẹ kan wẹ, my woman, my lady, ọ ma kan mwẹ kan wẹ. You understand? U deba emwa ne ọ khu mwẹ khian, khu mwẹ khian. Mẹ ma mwẹ emwi ne imẹ ru wẹ ẹre. I fuck your sister no mean say I get wetin I do you. No. Your sister don dey owe you money before you come marry, you come born, or you no even marry sef for the first born, you come born, you come still marry another man again, come born for the man. He and the man no dey again, he don still friend another boy, friend another person again. Before me come, I come begin dey friend your sister. Who does that now? Vbe ọ ghi mẹ na do khian vbe ẹvbo uwẹ, na na do miẹn wẹ, a i wa ta ẹmwẹ imẹ vbe ni live video, ọ ghi mẹ wẹ I ya si wan. Ọ ghi mẹ wẹ ghi tie ẹbọ na mẹ ne uwẹ ma rẹn dẹ, wẹ ma rẹn dẹ ọtiẹn ma vbe uwẹ khin. A with idea wa ghe okhuo na, I no describe my identity ma wẹ, ma wẹ. I ho ne u ru emwi ne uwa ẹtin ru nẹ before I ke do tama wẹ ọmwa ni khin. This woman wey we dey talk so na my bloody sister. A hara ẹre, ẹ i wa ye. Na my sister, this woman so, but I no tell you. Of recent, na I do discover ọmwa ne u khin that very day ni ne u we record ni, ne u call Frank Victor that very day ni. Ẹ i do locate wẹ ẹse. But I no tell you. You know my mama, ọ wa hẹn ye mwẹ too well. You know my mama too well. Me, I mention my mama name egbe. You know my mama too well. Ọ wa hẹn ye mwẹ ka bọ. But I will not tell you who am I. I tama wẹ, ọtẹn ni yo ni, ne u ru mwẹ ne a ru mwẹ ẹre nẹ. Ọ i ru ẹre ne a ru ẹre nẹ. I ke do khama wẹ wẹ ghe vbene ima ya tiẹn ẹre, because ya tama wẹ vbe ẹghẹ na, ẹre khian work. Because a ma wẹ ne a gbe ghẹ viẹ, I ma mwẹ emwi ne I ru ẹre. I ma mwẹ emwi ne I ru ẹre. U na gheghe a mu ẹbọ gbe mwẹ, u na mu ẹbọ gbe mwẹ ọmọ. Erriọ ọse ne imẹ na vbe take ẹre lightly with you. Vbe u ka wẹ the first one, I ghe wẹ na wẹ, okhuo na khin, me dey go, that ọ ma master mwẹ, I tua tie ẹbọ ne okhuo. I gua tie ẹbọ ne okhuo. I don't know how to insult women. U na dẹgbe, u khian wa do wẹ the worst part of it. Ọ ma ghi mu ẹbọ gbe imẹ, tie ẹbọ ne ivbi mwẹ, tie ẹbọ ne ọvbokhan mwẹ. Emwa ni vbe tie ẹbọ ne uwa vbe social media, u na deba ẹre, u na khu imẹ khian, u na deba ẹre, u na suẹn aro vbiẹ, u na mu ẹbọ gbe mwẹ, u na mu ẹbọ gbe mwẹ ọmọ. Vbene uwẹ na mwẹ ọmọ, then wẹ na wa expect wẹ I wa wan I gha ghe wẹ. Wẹ na expect vbene u ma na hẹn mwẹ, I ma hẹn wẹ, u ma hẹn mwẹ. You don't know what I can do, what I cannot do. Wẹ ma di mọ khian gbinna ne uwẹ vbe akhuẹ in every situation, because a miẹn situation, a miẹn ọmwa ne de ye ọmwa obọ. U ma ke ne uwa de ye iba na, na miẹn wẹ imẹ ne u go na, ọ khian gbinna igbinna ni nuẹn. Vbene uwa miẹn mwẹ na, iwinna ẹrrẹ, I ghi gua gbinna igbinna ẹrrẹ. You don't know. Then u na deba, u na gha tie ẹbọ mẹ. U tie ẹbọ mẹ ma vbe da mwẹ, u na tie ẹbọ a ni ivbi mwẹ. Then u na expect mwẹ wẹ ne I ghẹ retaliate nuẹn. U bẹghe video ni ru nodẹ, u bẹghe vbene I ya ru ẹre nua, vbene I ya ru video ni ẹre nodẹ. Ma miẹn ma tie ẹbọ nuẹn. I only tell you what I'm going to do to you. I ma wa tie ẹbọ nuẹn vberriọ. U na ghe video ni, u watch the video nodẹ nian, u miẹn ọẹn. U bẹghe wẹ I ma respond to you vberriọ. Why? Because I don't insult women. You understand? Good afternoon, men when smelly small cassava. Wa understand? How can I be fighting for you, you women? Wa ghi khuẹ ẹvbo ima ni mwẹ ọdọ, ọ bun sẹ ni mwẹ ọdọ vbe ẹvbo ebo. Rhunmwuda emwi ne uwa ru, ne uwa ta vbe social media. Rhunmwuda ezuọ ne uwa zuọ vbe social media, a ghi khuẹ ẹvbo ima sẹ emwi. Ikhuẹ ẹvbo ima khian ne ọdọ ghi, ne okpia ghi ru anyhow. Ikhuẹ ẹvbo ima na miẹn wẹ a gha tie iran wẹ ne a toast iran vbe ẹghẹ ni, wẹ ne ọ toast iran, u gha guọ vbe imudia, u gha guọ kpikpikpikpikpikpi. Itension eva ne ọ muẹn, ọkpa vbọ, odọ gha kue nian. Ọkpa vbọ, Osagie, u ma, u khian ẹtin understand. Anyway, Osagie, I go explain to you, no worry. I go inbox you. Me I explain some certain things to you. Wa khian toast ikhuẹ ẹvbo ima. Vbe ẹghẹ ni, u gha guọ, ọkpa vbọ, dọ gha kue nian. Nọkpa, eo, ne do gbe ubi ye ọmwa ovbe na. You understand? U do kiri vberriọ ne u gha guọ, oh baby. Wẹ a khian kue tie baby sef, wẹ a bẹ mwẹ, baby. Wa guọ, but this time around, a i gha toast ikhuẹ ẹvbo ima, ọ ye vbene a miẹn ghe ta gbinna. Rhunmwuda etu wa zuọ vbe social media. Larre vbe ọ worry ruẹ, larre excuse mwẹ nẹ, come in, till dey worry you, Benin girls. Come, how far? I don see am for your eye, say you dey trip for me. Wetin dey do you? Small talky. Sit down, how far na? I wan me and you just dey, me I be your girlfriend, mo just dey run things. U bẹghe, with a mannerless speech. Rhunmwuda iran mu uwa gbe otọ nẹ vbe social media. Ke ne ọ rre owa ọdọ, ke ne ọ rre owa ọdọ. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ima ta vbe social media, awọ ọkpa a ghi ya wu uwa ya fẹfẹfẹ. A i miẹn okhuo ne ọ i rua eva ghi khian vbe train station. A i nọ dọ rre owa ọdọ, a suẹn gha toast ẹre, because a wa always single mother nọ. Why? Rhunmwuda ẹmwẹ ne ima ta. Many home break. Many relationship, a relationship of 15 years, 20 years, 12 years, 9 years. E ya fẹfẹfẹ ya break vbe ẹvbo na, in the name of rhunmwuda ezuọ ne uwa zuọ vbe social media. Rhunmwuda ẹmwẹ ne uwa ta social media. Many home na do break. But a ma wẹ ne uwa mu platform uwa ni gbọ. A ma wẹ ne uwa mu platform uwa ni gbọ ne uwa ya break home si vbiẹ rẹ khian. Unu relationship, unu marriage matter, a e mu a rrie social media. E social media people na ẹtin, iran na ẹtin solve ẹre. Ẹrọ, iran na dẹgbe ye erhẹn ba, iran dẹgbe ye erhẹn ba iran, relationship ni, ọ i rhia, ọ i guọghọ. Ma ni rre social media, ma mwẹ iyobọ ne ima ye ne ọmwa. We are looking for the way to use you to make money. Ma ma kẹ do uwa vbe family wẹ gui, uwa ma gui. Ma ma kẹ do ọvbokhan wẹ ya hu ọmwa vbe, do ma hu ọmwa vbe. Ma ma kẹ do uwa wẹ ya mu okhuo vbe, do ma mu okhuo vbe. Wẹ mu matter ọgha ovbi uwẹ ni rre, ne ima gu uwẹ guagua, ne ima miẹn na miẹn ighi ma rrie la owa, ẹ ma ye. Ma gha guagua nẹ, ma na ghi ta nẹ, ma i te do deba wẹ do rhovbiẹ owa wẹ ban. A ghẹ rhovbiẹ owa wẹ na, owa wẹ do mu owẹ yin ghi dẹgbe ghi die owa, ọ he mọ ye uwẹ ru. Anna khin, ọ wẹ blessing enter house. Okay, okay ma. Na your papa, no, okay sir, or okay ma. Maybe you be woman, you be man. Okay ma. Na your papa head na dey so, abi? Inside your papa head na dey so. I no block you, ya wa mu ẹbọ gberra. I want you to insult your papa. Ogun khian gberra gbe iye. Na your papa head na dey so. Ogun kill your papa, kill your ma. God punish you. So, wa understand me? We go want make we use you make that money. Man wey you come join him wife dey insult, you come believe say that man go come back home again. Ọ gha ya abandon money nian, a do a tie okhuo ne single mother, a wo okpia abandon ọmọ ye obọ. Woman wey you join your husband dey insult his wife, ovbi ẹre gha ivie ọmọ na, ivie ọkpa, wẹ irẹn ghi rọnmwẹ ọdọ, irẹn ghi gualọ ọdọ. Wẹ gha ru, wẹ do ladian from nowhere. Wẹ do a miẹn the woman na single mother, na so do this one, do that one. Okhuo wẹ irẹn ghi dee, de iyobọ ne uwẹ ru vbe evba ni nian? U dẹgbe rhie awa ni rua. Ikpia eso rrọọ, ọ gha mu, ọvbokhan iran gha mu emwi iran rrie social media, arria na rria vbe iran dẹgbe rhie okhuo ni. A tie ọ khian single mother nẹ evba nian. Wa understand? Ma mwẹ iyobọ ne ima ye. We no get help where we dey. Ma mwẹ iyobọ ne ima ye ne ọmwa. Ọmwa vbe Frank Victor wẹ khian do wẹ ne ọ do settle owa ọdọ vbe amwẹ a. It can never be done. Ẹ ti gba. Ọmwa ne ọ ka, ọmwa ne ọ hua mwẹ rre. Ọ na show wẹ ọ hua mwẹ rre. A wẹ ọnii vbe call imẹ nẹ. Egẹ na ni a tie Palma ne ọ rre vbe a tie ẹre yi, ne ọ rre Italy. Ọ biẹ ọ rre 2 weeks, kẹka dẹn, e Frank na ho ẹre ho dẹn. Ẹhẹn, this person so, Enogie Richard, okay, na fake account. Your life, your papa life, your mama life, all of them go be fake. Anybody wey wan do your papa good, all of them na fake. Na so so promise and fail na una go dey see for una family, all your generation. Na so so promise and fail. If I first insult you, e go good for you. If I no first insult you, ogun gha gberra vbe asọn, ọ gberra vbe avan, ọ gberra vbe avan, ọ gberra vbe asọn. Ogun a gberra la otọ. Erha ye vbe sẹ uwu sifis ne ogun ye gberra. You hear me? Ogun must to dey kill your papa every day, every day. Na ogun go take dey kill your pa, kill your ma, kill all your generation. Everything wey pay you pass, na ogun go collect for your body. Ogun ọ gbe iye uẹ, ogun ọ gberra gbe iye uẹ, erha vbe iye uẹ a de ya desẹlẹ vbe ukpo. Uwa guọghọ a dẹnẹ vbe rre owa, a gbe ọ gbe iye uẹ unu gba ne uwa rrie agbọn. You are a mad person. Wa hoho a. Uwẹ te wẹ, I ya ghe ruẹ. Ẹo, iwan ne u su rre guẹ ra ma ga. Iwan ne u su rre, ẹ i wa guẹ ra ma ga. Ogun i gbe iye uẹ. God punish your papa generation, punish your ma. Iye uẹ a ye vbe wu ne ogun a ye gbe la otọ. Ọkhua ne ọ de yan ba ne ovbi ọ gbe iye uẹ ye otọ, ọ gberra ba ẹre, a gbe iye uẹ. So, ọnii na bolo fua vba. Then, wẹ gha ghi ru, wẹ do kha wẹ na you be baba, na you be this one, na you be that one. Social media of a thing, iran gha ru emwi dan, u na call iran wẹ, hey, my brother, emwi ne u ban ma work, iran rhie phone iran gha record ruẹ. Or, my sister, emwi ne uwa ru ban, ọ ma work. Wa wa drop a phone for the next one, ọ gha wẹ message to Ugo, or message to so, so, so person. Imagine. They just feel wẹ kene iran wa tota yi ne iran i wa guan ne Osanobua iran ghi wa khin. Iran do a feel wẹ Osanobua iran ghi khian miẹn emwi ne iran khin. You guys are nothing people. Wa re emwi rhọkpa. You understand? But wa ya agbọn na khian, a of your mind na fi ẹre. Ọ wẹ first video, I ma zẹ yọ ẹre. Second video, I ma zẹ yọ ẹre. Third video, I get to go record the way I wan come play. I get to go record the way I wan come play. I ma zẹ yọ ẹre. I get to go recording. I wan come disguagua Ugo. I wan just disguagua this Ugo. I ma zẹ yọ ẹre. Wa ya mwẹ build YouTube wẹ. You are a mad man. But ọ ghi wẹ ni nẹ, ẹvbo ma khama ẹre wẹ ne ọ rẹn wẹ o. Ẹvbo ma ya rinmwian wẹ ne ọ sẹ ugo rae o. But mẹ ne ugo ghi ru nian, ẹvbo na i gha call mwẹ rinmwian mwẹ, ẹvbo na i gha call mwẹ zẹlẹ ikparakpọ, ẹvbo na i gha threaten mwẹ vbe imẹ ne ugo ghi ru nẹ. Ọ mwẹ one madman ọkpa ne ọ call ẹre, madman ni ọ ye ivbe hẹn voice ọghẹ, ọ call mwẹ nẹ one set ta, ọ na tie ẹbọ ne erha vbe iye ni vbe abọ la erha vbe iye, ẹgbẹe ọnii ọ wẹ irẹn hẹn mwẹ ghe ọ tie gbogbogbo ghẹ i khin. I ma wan nọ gbogbogbo, you don't know me. Then, okpia ni wa call ẹre wẹ on behalf of my family, ne family ni, ne uwa ya, uwa vbe family wẹ ni, ne uwa gbe ẹro vbe agbọn, uwa gbe ẹro yan ẹro. On behalf of my family, la wo wo sẹ ugo rae, ugo ọghọe sẹ nẹ, fi emwi kherhe ne u ẹwẹ, ugo ọghọe sẹ nẹ, wẹ u fall hand sẹ nẹ, with pride. E shock you. Mẹ ghi wọ ghi mẹ nian, wa dele gbegbe, wa ya rhulẹ kọlọbo. E shock. E shock. E shock you. De ọvbokhan mwẹ te te ye ude, ẹbọ ni khian te mu gbe uwa na. Ke uwa ni call ẹre, ke ni gbẹn yọ ni tie ẹbọ mẹ. Emwi hia fẹfẹfẹ ẹghẹ ọre, wẹ ne I te ru ne I make sure wẹ I rhie emwi ọkpọkpa vbe egbe uwa. I miẹn uwa emwi ọkpọkpa, and Frank Victor, ẹbọ ne u gha tie na, ne u tie na avbe ikhuo hia fẹfẹfẹ vbe social media, we need cleansing. Avbe ikhuo ni rre owa ọdọ ni, iran need cleansing. Ẹda iye uwẹ wẹ cleansing, ọ u rhie owẹ ladian na ya wẹ cleansing. Ọ u rhie erha ladian na ya wẹ cleansing. Ma understand? A ya wẹ cleansing, they need cleansing. Ma understand? Avbe ikhuo hia ne u mu ẹbọ gbe vbe social media, ne u tie ẹbọ na, ne u gie ẹkpo uhi iran vbe social media, iran e de nuẹn. Mẹ wa ghe ọnii wa ladian wẹ, on behalf of, vbọ ya ta ẹre? On behalf of my family, la wo wo sẹ ugo rae. Ọ ghi ta ẹmwẹ na, ọ ghi ghe ẹdẹgbe iran mu ẹbọ gbe Frank Victor. Mẹ wẹ a rinmwian na vberriọ, with pride, wẹ obọ wẹ da ẹsẹ nẹ. Mẹ, Odogwu Akataka, e shock, e shock. Emwi ọvbehe ne imẹ a te ru, ọvbokhan mwẹ, Osanobua ọghe ẹbọ na. Emwi ọvbehe ne I te rhie obọ yi wẹ ya ru, emwi ne I te ru ẹnẹ. Ke uwẹ ne ọ gbẹn yọ ẹre, u na tie ẹbọ mẹ. Vbene I ma na hẹn mwẹ, I ma hẹn ruẹ, vbene I ma na mwẹ emwi ne I ru ẹre. Ke uwẹ ne ọ call ẹre, u na tie ẹbọ mẹ, I ma hẹn emwi ne I ru ẹre, wa ya fẹfẹ te a bolo uwa rua secretly. Ya wa, I wa bolo uwa. Ọghe Frank Victor ne ọ rre ya bolo ẹre ladian da. Frank Victor ma wọ otọ ne imẹ a gbe I rhie egbe lẹre. You are too small. Odogwu Akataka. They no play my tape for you, my dear. Ẹghẹ ne I na khian hẹn, na that tape they play for you. Ọnii ẹghẹ ne agbọn na rhiẹnrhiẹn. Agbọn ghi fi werriẹ nẹ, vbe I ghi suẹn si askiala rre nẹ. Agbọn ma i gha rhiẹnrhiẹn na. Agbọn ma i gha rhiẹnrhiẹn, tape ne iran te kpẹ ma ruẹ na. A ma wẹ emwi na, a ma na wẹ emwi ne ọ wegbe a miẹn igho. They for plan for you. They for plan for you na. You understand? They no play, they no, you never still know my name. Ugo no be my name. Blessing no be my name. You never know my name. They never play my cassette for you. They never tell you my name. Hello, my guy. Iran ma tama wẹ eni mwẹ, my real name. Wey people dey call me, wey dem know me for. They never play the tape for you. They never tell you my name. U ma rẹn eni mwẹ, my guy. Ugo no be my name. Blessing no be my name. You hear me? You never know my name. If you know my name, wa gbe owẹ ye ulẹ, wa gbaga, wa tulẹ mu. They never show you my name. Wa tulẹ mu if they tell you my name. You understand? Emwa ni do have information mwẹ nuẹn ni wẹ iran hẹn mwẹ ni. They tell them make they play the other tape for you. Make they play you my real name. You hear? They never tell you. Wẹ ma sẹ ọkhọkhọ ni ya wo ogun. Ọkhọkhọ ni ya wo ogun. U ma sẹ one quarter ọkhọkhọ ni ya, ni gbe ne ogun mwẹ. They never tell you my name. You no know my name. Na the sweet part na dem tell you. For those wey dey say dem know me, you know me 1 hour ago, no mean say you know me now. My dear, you know me 20 years ago, marry ma gun wẹn, you don't know me. Eso wẹ irikpo ba yi, you don't know me. Eso wẹ iye mwẹ ovbi isi, erha mwẹ ovbi ugo, you don't know me. Eso wẹ erha gha rre Saint Saviour, erha gha rre uwu nọkpa, erha gha rre ne ọ ma yo, erha rre 3 years, you don't know me. I ma stay ye 3 years dẹ. I ma stay ye Musheshe dẹ. I hẹn Musheshe, I ma stay yọ. You don't know me. I hẹn Urora, I ma stay yọ. U ma rẹn mwẹ. I gha ovbi ugo, u ma rẹn de erha mwẹ ovbi ugo, de iye mwẹ ovbi ugo. You don't know me. U ma ru ugo ni ke rre vbọ, a miẹn ugo ne oba, a miẹn ugo ne ẹki, a miẹn ugo ne iyeke orhiọnmwọ. U ma ru ugo ni ke de vbọ, u ma ru ovbi ugo ni khin. You don't know me. Hello, u ma rẹn mwẹ. U understand mwẹ? Wa mwẹ lucky. E lucky ne uwa mwẹ ọ ye gan yan. My people, wa ghẹ ghi viẹ, I shock. I think I shock una. Uwa te uwa wa gbe mwẹ ne wa la wa vberriọ, okpia na wa gbe ne ọ la wa vberriọ ikhi. Wa wẹ ọkpa vbe na, I ru eva vbe akhuẹ. Wa ru vbe na ya ru. Mẹ a miẹn vbe Facebook uwẹ ya mu ẹbọ gbe mẹ, I vbe kpa, I vbe ya mu ẹbọ gbe uwẹ. Ma ye ẹbọ guọghọ egbe khian. Understand? Eke ne uwa i ti gbinna sẹ, ẹ na khin na. Na where una fit fight reach be this. A na mu enogie. A na mu enogie profile ọghẹ. Wẹ worry, mẹ vbe na wẹ, irẹn emwi ne iran ru. Now, what is the next? Okay, ne I mu nene picture ladian. Iran wẹ ọre wọ gha titi ban, de ọ ma ya giẹgiẹ mu ẹre nẹ. Iran wẹ ọre wọ gha titi, de ọ ma mu ẹre nẹ. Atiti, Atiti. Because mẹ mobọ mwẹ yan ni, Atiti prophet, mẹ mobọ mwẹ yan ni vbe. Ọ mu ẹre nẹ, ẹrọ. Ọ mu ẹre nẹ. Okay. Let me go this way. Ya miẹn vbe edin. Ne I ba ghe emwa na ghe Atiti, Atiti. Okay. Ne I check ọna ghe. Ẹrọ, ẹre wọ Atiti. Okay. Let me come here. Ẹre wọ Atiti. Na the power wey una fit get be that, yeah. Make una see am. Dem go carry my picture, go write RIP, say me I don die. Na see am. This stupid boy wey come dey comment just now, na do am. Uhunmwu Frank Victor, ẹ i ya ye, mẹ gha ru ban, ẹ i ko vbe mu ọna vbe a rrie police station. Frank, uwẹ a ye eghan. Ye ru ban, ẹ i ko vbe mu ọna rrie police station. Eni wa wa dọmọ o, the same boy ye threaten mwẹ na with fake account. Iyẹn na khin na o. Ẹn. Mẹ a dobọ ku ọmwa ne ọ khin sef, mẹ ghi kha wẹ ọmwa ni nọ, I wẹ fake account nọ. With fake account ghọ ẹre, ọ do mu picture mwẹ ladian, wo khian mwẹ wu nẹ o. Ya obọ ẹn kodo ya print ẹre, very important. I giẹgiẹ wẹ screenshot. Ẹgbẹe ọmwa ne ọ send ẹre gu mwẹ ba nian, ọ do ye pity might do ya giẹgiẹ delete ẹre, ẹhẹn. A na khin ọdiọn Loveth. So, Frank Victor, emwi ne uwẹ tin ru ni khin, na wetin you fit do be that. Dey say me don die. Dey post my picture, dey write RIP. Na wetin you fit do be that. Eya, erha igbinna wa, igbinna wẹ sẹ. Nobody even look the thing sef. Na only one person abi two person even dey look am there. Eya. Na me be Ugo. I am very sound and clear. I wa ye gba khin, I ye gbe iwẹ ọmwa. You are too small. Iwinna uwẹ ma dẹ mu imẹ at all, ne imẹ sẹ uwẹ rae nẹ. Avbe ọbo ni rhie oko dẹ ni rre Nigeria, ni rre Edo State. Ọ sẹ egbe ne emwi, ọ sẹ egbe ne ọ gbae. Wa ya fẹfẹfẹ a viọ uwa ya ladian. Egbe ne imẹ te mu, egbe ne imẹ te mu, vbe I gha guọghọ Frank Victor nẹ, I do miẹn uwa rhọkpa rhọkpa ne ọ tie mwẹ, ne ọ interfere wẹ ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu. Wa ya fẹfẹ, a silo uwa ya ye ẹguae, ẹguae ni te uwa ye. Ẹghẹ ne ẹguae ya do khama uwa wẹ ne a ghẹ guan ye ẹmwẹ social media, wa do tae. Ọ, ẹguae na do khama uwa wẹ ne a ghẹ guan ye ọmwa ọmwa ne ọ mu oghe ba mwa. Ne uwa ghẹ guan ye, ne uwa ghẹ guan ye ọmwa ọmwa ne ọ mu oghe ba mwa. A, uwa tae o, ọ gini? Uwa tae, una for talk am. Una for talk am. And wa gha ye tae, eke ne ọmwa na ba mwa oghe, person go lie for person head. Dem go carry the matter come give una say, see person like this lie for my head o. Then una go say, palace say make dem no talk for the issue. Wẹ ghẹ ni, wa do tae. Frank, you dey learn work. Wa ya fẹfẹfẹ, ke uwẹ ka vbe ọbo ne ọ gha tie ọbo ni, uwa ya ru ẹwinna. Una dey learn work. Una hear me? Me any bagger use mistake call me. Me anybody, ọ wẹ wẹ ọbo yẹn khin, you say you be native doctor, you call me, say why I go swear for Frank Victor, or maybe dem summons me for that Benin, say dem summons me, you summons me paper, ẹbọ wẹ ni khian mu gbe uẹ, a i lala wẹ ni ọ khian gbe uẹ. Ẹbu wẹ ni ẹ i khian tie nuẹn, ya khian vbe tie ni do tie nuẹn vbe live video, wa guan i muẹn ye live video, ya rhovbiọ. Ẹbọ ni ọ khian, ẹbọ ni ke do gbe imẹ, ọ ka gbe uẹ nẹ. You hear me? You hear me? Ẹghẹ ne Frank Victor na ru, I na wan, I ma guan. Na mẹ ghi ru nẹ na wa viẹ, wa ma he viẹ fo na, una never cry finish. This time, I'll give you, I give am space, I'll give you time. Make you take go think. Make you take go reason wetin we go do you, whether we go get wetin e do you. As my friend wey you claim say you be, a mu matter mwẹ gu ẹ wẹ mẹ hu okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Wẹ ma tie mwẹ wẹ Ugo, wa na ya hu okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹ? Andrew Omo, na me you dey insult abi na back to sender to the people wey I swear for, or wey dem swear for, or wey dem say dem wan carry juju come give me, abi who you dey talk to for inside? Dey quick dey talk am, na ni even ya piẹn block you, because I ma call, I ma kporo ne ọ sẹ ugbo wẹ, my brother or my sister. Arevbari, wa get this person now. Wa giẹgiẹ gualọ picture ghẹ, ọghọ nọ picture ovbi ẹre wa miẹn, picture emwa ne uwa rhie miẹn vbe profile ghẹ, wa gualọ rhie mẹ. Ne u gu mwẹ post ẹre, vbene I vbe post ọghe okpia ni. Wa understand mwẹ. Now, u ma tie mwẹ as your friend, wẹ wẹ ọse ma khin. And this boy na, ọ na do gha gualọ emwi ne I khian ru ẹre, nene emwi na ru ẹre vakha, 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 vakha vbe udu. Ọ na do gha call mwẹ, akhakha ne imẹ mẹ na puan vbe ọ call mwẹ, irẹn call mẹ, mẹ ọ vbe ita. Ọ na do gha gualọ emwi ne I khian ru ẹre. Ọ na do gha gualọ emwi ne I khian ru ẹre, ne ọ khian na mina, ne ọ mina do ladian vbe live video, ọ do miẹn emwi ne I rhie mwẹ obọ wẹ I ru, ọ do ladian vbe live video, ọ do gha puan. Ọ ma gie ya zin, ọ na lọ ne ọ na ladian. Wa, see, this something is very clear. U khama ọmwa wẹ, my brother, La wo wo, ọtiẹn ma khin. La wo wo, ya ikhuo na ne u tie ẹbọ na, ghẹ ghi tie ẹbọ ni ikhuo, ne ikhuo na do ya lẹ ya mu ẹbọ gbuẹ. Ghẹ ghi tie ẹbọ ni ikhuo, sẹ ẹmwẹ okhuo rae. E Monica ne uwẹ tie ẹbọ na na, wẹ sẹ ẹmwẹ Monica rae. E Monica, ọ khẹke ne ọ ru emwi ne uwẹ ru, wẹ ọ khẹke ne ọ ru emwi ne Monica ru na, u bully Monica, Monica ma zẹ ye ẹre. Wẹ a, u ye bully ẹre. Han? Monica ọ khẹke ne ọ bully uwẹ, wẹ ignore Monica, wẹ huan rre evbare okhuo ni khin, ọnii ne ọ lie ke hiọ. U sia. U rhie ọna rre, u hu ẹre nẹ, u rhie nọkpa rre, u wa gie ẹkpo hẹ ẹre, u rhie nọkpa rre, erriọ na hu ẹre, u wa tie ẹbọ ni ikhuo ya. Leave those women alone, let them be. Wẹ si iran ẹre, do your own, do your things. You don big pass all those ones. Eni wan ẹbọ rre evba, I tie ẹbọ ne Frank Victor, emwi dan ya ta, zẹ vbe ọse mwẹ nọ. Vbene I gu Frank Victor guan, erriọ I gu Enogie guan, vbọzẹ ne Enogie ma na do rre ovbi ẹmwẹ. Mẹ tie ẹbọ ne Enogie sẹ Frank Victor vbe video ni. Enogie ma khuẹnniẹn mwẹ rhunmwuda ẹmwẹ mwẹ rrọọ table. Ọna na wa mu yan uhunmwu, ọ na wa mu rre, ọ na gha va, ọ ma ghi de gbuẹ nian vbene u wu va sẹ nian. Ẹbọ wu miẹn vbọ. Ẹdo ya ye koko ẹbọ mu ẹbọ gbuẹ. E plan mwẹ nuẹn ni khin, and te ọ ye gba. With special arrangement, devil can see God. Na me go do am, na that Benin na go for still happen. Isẹ wẹ a ma, I ẹwẹ vbe ẹmwẹ wẹ ma rhie ma wẹ isẹ wẹ a. Vbe u miẹn ọmwẹ na, e forgiveness ẹ rre dictionary mwẹ, ya bolu ẹ wa. Ya bolu agbọn ta bolu agbọn owiẹ, but isẹ wẹ a rhunmwuda ọvbokhan mwẹ. Ọ ma rhie, I ẹwẹ vbe ẹmwẹ wẹ ba mwẹ ọvbokhan mwẹ, ọ ma rhie ma wẹ isẹ wẹ a nẹ. I ma sẹ wẹ a, a man who fight and run away must surely fight another day. There are more days ahead. Ma understand? Wa ye de yọ. Combat continue. U ma he miẹn emwi, u ma okponu gbe kan mwẹ. Wa ye social media guọghọ, mẹ a ye ẹbọ guọghọ vbe edian. Wa ye ẹbọ guọghọ mwẹ, mẹ mwẹ ghẹ vbe social media, I a ye boss guọghọ erha vbe iye uwẹ vbe owa. You understand? U ya khama iran, u gha miẹn vbe u gha ta vbe live video, u wẹ nene emwi ma emwi, confirm, I am a confirm agban. Ẹ i khin, I ma siọn, ma understand, agban ghe ọre I mu ye uhunmwu na, bẹghe ọ ye khuẹrhẹ, confirm agban, ẹ i khin. Emwi agban ni ya ru ẹre ye ua ro, you know say ugo na be ugo. You hear me? Ugo na be ugo. Understand? Ugo ma gba vbe eva, mẹ ọkpa nọ. General Okoduwa Ugo. That name wey dem call me General, you know where I for get that name? General. I ma play tape ma wẹ. My real name no be Ugo. You never hear am. Tell the people wey dey give you my information, make dem show you my name. You hear me? Tell them, make dem tell you my name. Make dem play my tape for you, where I for get that name. You hear? Agban, confirm agban ehin. Wa ru ẹwẹ vbe social media, ya ye ẹbọ guọghọ. Wa lo odẹ ẹbọ rre, I ya guọghọ erha guọghọ iye uwẹ vbe owa. Wa lo obọ boys rre, ye police mu erha, ye police mu erha. Wa ye police rre, a ye boys gbe erha. Erriọ wa sẹ. So, a mu ẹn, wẹ wa ru video, a rre ovbi ẹmwẹ, a tie ẹbọ mẹ, a te emwi na wẹ ma sẹ, ye continue a ru, a te emwi ne u khian tie vbe arria na vbe arria vbe. Erriọ mẹ rre nọkpa, erriọ mẹ rre nọkpa, erriọ nene emwi mẹ khin, nene emwi mẹ khin. Ọna wu do ta vbe live video. Ọmwa ne ọ miẹn imẹ, ne ọ wa bẹghe imẹ, ne ọ wa miẹn imẹ vbene ota ye, ọ ma rẹn ghi rre court. Ọ nu a do ta vbe live video, ne ọ miẹn mwẹ ma rẹn ghi gha ya gha rre court. Ah, boss wa, you are a mad monkey. Confirm agban. Ẹ u miẹn na. Na dey craze. Okpia kpa, wẹ ne ọ wu wẹ wẹ back to sender ghe nene okpia mwa, ọ wẹ wẹ back, I ghi wẹ nene, I ghi wẹ nene, I ghi wẹ nene emwi nẹ. Ọ na wẹ back to sender. Make una see this stupid man. Vbene okpia na ghi zuọ sẹ, this man now, he even get white hair. He get white hair for all him body, for him mouth. Una see this man so. Make una see this stupid man. This stupid man no reach to settle quarrel between two people. This stupid man, he see two boys dey fight. Two boys dey quarrel, dem dey fight, dem dey do wetin dem no suppose to do to each other. This man no reach to settle them. Make una look am. Okpia na ma sẹ nọ, okpia na, uhunmwu dan na, ọ zuọ na ghẹ we na na. Ọ ma sẹ nọ make peace. Nọ settle, nọ wẹ settlement ne arhuẹn eva, ne youth eva, ghe ọ zuọ na na, mu na sian, ọ zuọ na na, ẹwe na. Ẹwe na, this big fool, big for nothing fool. Riffraff na, ọ zuọ na gbe ihuẹn, wa ghe ẹtu ne ọ rre ọmwa gbanmwẹ. Ẹtu ne ọ ladian vbe, ẹtu kherhe kherhe ne ọ ladian vbe ọ ghi mẹ na, ọ fọfua, ọ glitter, ọ white sian, ọ fua, wa ghọe, ọ glitter, ọ white. Wa ghẹ a gi ikpa vbe ẹtu unu, ghe ẹtu ne ọ fua ne ọ ladian vbe agbanmwẹ wẹ, ọ brown. Vbene uwa gba sẹ na, gbe ihuẹn agbọn, gbe ihuẹn emwi, wa wa ghe ọmwa na agbọn ghe ẹtu ne ọ rrọọ udu. Wa wa ghe ẹtu, a gbe ihuẹn. Ẹtu brown, ọ brown vbe agbanmwẹ. Muna see. People dey get white hair, you dey get brown hair. Ighe ọ zuọ na ne ọ ma ma na ghẹ ẹwe na, ẹwe dan na na. Ẹwe ne ọ ma ma na. I block wẹ, I will, ya wa zanzan. Vbene uwa khian enọwanrẹn sẹ na, enọwanrẹn for that matter, ọna diẹn mwẹ wi wa. Enọwanrẹn, u miẹn boys eva gbinna, okuo dee. U ma wẹ ne u wa dọlọ, ne u mẹ na gha ọmwa esi, ne a vbe miẹn, ne ẹdẹ ọmwa dan u ka khin, ne a vbe miẹn, ne a vbe ta wẹ, ah, this person, ah, Osanobua vbe forgive ọ na wẹ, ah, Osanobua vbe wẹ, ah, this person, ọ vbe ru emwi agbọn vbe na, ọ vbe ru emwi esi vbe na, ne I vbe yabọ ẹvbo orukhọ ya nọ ru. Ẹ o, vbene ọ na wa zuọ sẹ, iwẹ eva gbinna, ẹna, ọna ma sẹ ne ọ bi ima vbe Frank Victor, wa ghẹ ẹre. Wa wa ghe ọ zuọ na. This one no reach to born me and Frank Victor. Ọna ma sẹ ne ọ bi ima vbe Frank Victor. Ma vbe Frank Victor gha ivbi ẹre vbene ota ye. Ọ do a zuọ vberrian na. U ma wẹ ne u make peace yọ, or ne u tie ọnọna ne u settle ọnọna, ne u tie ọna ne u settle ọnọna. Ọ na deba Frank Victor a bully mwẹ. Ọ wẹ, ọ zuọ na khian I wa kha wẹ, ẹbọ ne imẹ tie ne Frank Victor. Ẹbọ ne imẹ mu gbe Frank Victor back to sender to erha ivbi iye. Make I show una where for insult him papa, insult him mama. Ẹ ma. Okay, emwa na nọ. Ẹ o, ẹ ma. Okay. Ighe ọ zuọ na ne ọ ma ma na. Ẹwu obi ne ọ ma wia mwẹ gbe ẹre. Nene emwi ghi vbo yi. Ghẹ wu obi ne ọ ma wia mwẹ gbe ẹre na. Do gualọ ẹmwa. Ọse vbe ọse gbinna, iran khọn, wẹ ghi ru wẹ na deba Frank Victor. Wẹ back to sender, back to you. No, I no follow am talk o. No, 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 no. I no follow am talk. You understand? I no follow am talk, Samedo. Ẹ o, e Frank Victor tuẹn igbe ne iran gbe vbe uwu egbe. Ẹ o, e Frank Victor kherhe egbe ne iran gbe vbe uwu egbe. Erha ọmọ a gbe ọmọ, ọ rhie egbe ladian wẹ irẹn gbe ovbi irẹn. Ọ kherhe egbe ne iran gha gbe vbe uwu egbe na. Frank Victor tuẹn igbe, ọ ma deserve ne ọ tuẹn igbe ne iran wẹ I gha fuẹn vbe uwu egbe, ya gbe vbe uwu egbe. No, ọ ya lẹ egbe. Yeah, it's too small. Ọ kan mwa na, it's small. Na small boy na. Ovbi mẹ a di ọ true with Frank Victor, a ma wẹ. A ma wẹ imẹ ne erha. This man was insulting me. Ọ na tie ẹbọ mẹ. Wa wẹ ne I na gbe ghẹ viẹ, vbe abọ fi ẹkun lele erha uwa vbe iye uwa. Wẹ ne I na gbe ghẹ viẹ. Ọ tie ẹbọ mẹ, tie ẹbọ ne industry mwẹ. Ẹhẹn, I miẹn ọẹn nẹ. I miẹn ọẹn nẹ. Rẹn vbo? Ne I do screenshot ẹre in case of scarcity. Okay, nene ọ zuọ ne ọ gha tie ẹbọ mẹ ban na khin na, ẹhẹn, iran fian rre nẹ. Nice one. Nene ọ zuọ na khin na, ne ọ wa bẹtu sẹ na. Okay, I dey come for this one. Mẹ e de dọ, e de nọ na. Isẹ erha vbe avbe iye na khin na, ya post ẹre ye Facebook. Enu uwa ẹtin uwa ya wẹ. Ekene uwa rẹn uwa mwẹ orhiọn sẹ, a ya miẹn. Ẹhẹn. Erriọ na nọ ban. Iye wa ru ẹre. Ọse eva gui, u ma sẹ evba wẹ ne uwa dọlọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, eni wan wa ghọe, na him be Kingsley Gabriel. Mona see am. Mona see am, Mona see wetin he write. Na him be Kingsley Gabriel. Wa ghọe. He say, una see am. Bẹghe, ọ wẹ return back to sender. Na the man be this one so. Una see am. Hello. Hello. I'll call you back. I dey video. Wetin you dey do for live video? Wa understand? Okpia ni, ọ ma wẹ ne irẹn wa dọlọ, he no say make e settle two, make e settle two of us. A wẹ ọse eva gha gbinna, ogieva rre ọre wa dọlọ, vbene okpia ni wa mature sẹ ni, vbene ọ wa khian ne ọ wan sẹ ni. Ọ ma wẹ ne irẹn wa dọlọ ne ima vbe frank. Ọ ma wẹ ne irẹn wẹ settlement yọ, ọ ma wẹ ne irẹn tie mwẹ ne irẹn nọ mwẹ wẹ vbe ọ sunu, ọ nọ tie Frank. Ẹo, ọ na deba Frank. Ẹghẹ ne Frank na gha ru, ne Frank na gha mu ẹbọ gbe mwẹ, Frank na gha tie ẹbọ mẹ, tie ẹbọ ne ivbi mwẹ, tie ẹbọ ne ọvbokhan mwẹ, okpia na ma, ọ ma guan yọ o, ọ ma tie Frank o. Ọ gha tie ugbe, ugbe. Na, mẹ ghi ya ru nian, okpia na na do gha tie ẹbọ ne imẹ, you are a madman. Na me be ugo, odogwu akataka. They never tell you my cassette. They never play my cassette for you. If they tell you my story, when you hear that name, UGO, wa doha. Who do I mean, mean na dan? You understand? I gentle, no mean say na so I just be. I gentle, no mean say na so I be. You understand? I turn to snake wey be say if you match him head, e go dey look you. If you touch him tail, e go chop you raw. Na that kind snake na I be. I dey let una dey know. Right? If I tell you my life history, the way wey dem take born me, come grow reach as I grow reach so, you know say I no be man wey you go beat wey go enter house. I no be man wey you go beat wey go leave you. You understand? I no even be man wey you fit beat. Una I suffer agbe nẹ. You understand? I be pikin wey grow for street wey papa and mama no take care of. But today, na me come dey take care of papa and mama. You understand me? So I beg all of una. Ọ ma rhọkpa ẹ yọ ọghẹ disturb mwẹ. U mwẹ vbene uan ru mwẹ, u mwẹ vbene uan ru mwẹ sẹ. In fact, we are quick gbe myself waste product, you know. But before you do, I go first do. I be Okala pikin. You understand? Na wetin you see come talk for social media be that. Ọre court, ọre court, dey court, dey court. You no dey wise. Yes, I dey court. I be agban. Go tell anybody wey you wan tell. Idiot. Wa gbe oyan o. Ogun ọ gbele uwa ya. Frank, because of my lovely wife and my family, I rest for your matter, but I no leave you. You hear me? Frank, Frank, because, and one important person call me today. That person, I no expect that person maybe call me before. As he call me, ah, the thing touch me. Wey the person dey talk to me. Now I take rest for your matter. Frank, he say me ya no Osanobua, I hẹ wẹ nẹ. Okhuo ni nọ deba Frank ya tie ẹbọ mẹ vbene u ma na hẹn mwẹ, u na mu ẹbọ gbe mwẹ. I say me ya no Osanobua, Osa wẹ ẹse, wa ya wa wẹ ẹse. Wa ni vbe hẹn unu mwẹ, wa ni vbe do hẹn unu mwẹ wẹ I ma hu okhuo ne ọ rre owa ọdọ, wa ya fẹfẹfẹ, wa wẹ ẹse. Wa ni vbe hẹn unu mwẹ, ni vbe rhie ẹghẹ mẹ ni vbe ya guan wẹ, emwi ya ne Frank ta ginna mwẹ, oghe ya khian out of jealousy, ọ ya ta le ya, wa wẹ ẹse. Ọvbokhan mwẹ, ọ ma wẹ kie ọmwa vbe ne ọ ya suẹn biẹlẹ mẹ. Ọvbokhan mwẹ, eshọshi ne ọ yo, ọ sha rre evba ni ne ọ hu ẹre. Ovbi ẹre ma fi owẹ yo a dẹ, okpia vbe ma sikẹ ọvbokhan mwẹ. Ẹhẹn, ne Frank Victor do ta vbe live video. Wa ya fẹfẹfẹ, wa wẹ ẹse vbe uwa ya rhie ọmẹ ta yi. I rest my case. Emwa ni bun, bẹghe emwa ni bun iran agbọn nọ, emwa na ba iran wẹ ni forget, I rest nẹ. Vbene uwa miẹn mwẹ na, ekhọe ni mwẹ, ekhọe ulodẹ, ekhọe owu ikpẹlẹbẹ, ẹre nọ, ọ ye wẹn, I mwẹ ekhọe na ru emwi ne ọ wegbe, but ẹ rua mwẹ fiọ. Wẹ a rua mwẹ fiọ, ekhi mẹ ne ọ ye vbene owu ikpẹlẹbẹ ni, owu ikpẹlẹbẹ ni gha zẹ ue ue, ọ do khin rri na gbe igẹdu. You understand? Ọ do khin rri na gbe igẹdu. Wa i ti do gbe ọmwa ne uwa wẹ ne ọmwa ni ghẹ viẹ ladian. Wa i ti fi ọmwa emwi ne uwa wẹ ne ọmwa ni ghẹ fi werriegbe. A ma biẹ uwa rhọkpa sẹ vberriọ. So, hello, come on, Milamogun. Hello. Come on, me. I dey. Hey, yeah, Lamogun. Oh, yeah, real live video, see. Ni fian video mẹ a. Okay, okay. Come on. So, wa understand? Ọmwa ne ọ call mwẹ sin, rhunmwuda ise emwi ya. Wẹ ne okhuo ni ne ọ ma hẹn mwẹ, u ma wẹ ọmwa ni khin, u ma kene ke dee, U ma emwi ne iran ẹtin ru, ne iran ẹtin ru, u ma sikẹ mwẹ dẹ. U ma sikẹ mwẹ dẹ, u na deba khuo ni, u na deba Frank Victor, u na mu ẹbọ gbe mwẹ, la wo wo. Okhuo ni ghẹ gui ise emwi hia ne Osanobua, ota irẹn khọ rre, Osanobua bu irẹn emwi hia. But eke ne u rẹn ghe u gha ẹtin mu matter na gha rrie, mu gha khian o. U gha rẹn ghe u gha ẹtin mu gha rrie any place, a miẹn court, a miẹn ọgua gbalegbe, mu gha khian. Khama ọgbalegbe wẹ I gha bully ruẹ, then I do khama ọgbalegbe emwi ne u ru ne I na bully ruẹ. Emwi ne I ru ruẹ re, because avbe ọgbalegbe ẹvbo na iran ma dey stupid. Emwi ne I ru ruẹ re ne u na tie ẹbọ mẹ, ne u na mu ẹbọ gbe mwẹ gbe mwẹ ọmọ, mu ẹbọ gbe okhuo ni rrie owa, mu ẹbọ gbe erha mwẹ gbe iye mwẹ, u do tama ọgbalegbe. Understand? So erriọ sẹ, a i gui yọ, I vbe pay mota yọ, I vbe ye gha rẹn. You understand? Wẹ ọ rre na ru guẹ. Understand? A wẹ ne uwẹ gualọ ne imẹ ya ru ne uwẹ nian, u miẹn, ya miẹn eva ne u ya ru mẹ, ya miẹn viọ ne gbalegbe. You understand? So, my dear, a ru ne emwi nẹ, emwi do a vẹ, ọ do a vẹ. So, ẹ gi ma wẹ do khọn sẹ ọna. Try ne u han wẹ ọmwa ni khin nẹ, u ke suẹn mu ẹbọ gbe mwẹ, u ke suẹn judge mwẹ. I ho ọtuẹn, ọ ma rhie ma wo mẹ, u wa mu ẹbọ gbe mwẹ. I miẹn ọtuẹn na toast ọtuẹn, that's all. Ọtuẹn na kue mẹ, ọtuẹn ma khama mwẹ iyẹn rre owa ọdọ. And vbene ọ guan na, ọtẹn uwẹ ni, a wa ẹre ni okhuo vbe kue vbe biẹ ọmọ, biẹ nene vbe odọ ni sef, and ọ rhie okhuo vbe nẹ vbe nene ẹvbo ne ọ ye vbe odọ. Ọ wẹ ne ọtuẹn ne ọ move on life ọghẹ. Ọtuẹn move on life ọghẹ, ẹ i mẹ the first person ne ọ lele ẹe. Ọ ka vbe lele emwa vbe nẹ. Wẹ do ya do mu ọtuẹn rre, ọtuẹn ma pay nuẹn. Wẹ na do ya khian oghi mẹ. U khian te ya khian oghi mẹ, my lovely sister. You understand? Ọtiẹn ma khin, but I tama wẹ vbene ima ya tiẹn ẹre. Ọtiẹn miẹn reaction wẹ nẹ, ọ wẹ dia khọ ghi mẹ. But I sẹ emwi hia ne Osanobua. I ye wẹ mwẹ Osanobua. I gha ka tie ẹbọ ne ovbuẹ, I gha tie ẹbọ ne ọvbokhan, na owa, I gha ka tie ẹbọ nuẹn yeye. Obẹghe vbene a vẹn ẹbọ ẹre, ẹ o, I ma ka tie nuẹn yeye. U miẹn ọnrẹn nẹ nian, so la wo wo, danmwẹ dọghẹ, wa ko wọ ghe uwa. Mẹ ghi vbe ru video nian ni I vbe a rhovbiẹ uwa nian, ne I gha gu uwa guan ne I ya na, ne I gha mu ne picture uwa ladian nian, I ghi ru ọnii nian, I i wẹ nẹ. I i wẹ. I i wẹ Frank Victor, ọ ma rhie ma wẹ I sẹ ruẹ, but I i wẹ nẹ. Till further notice, ọ khian ẹdẹ na mu akhekhe ẹdẹ na ru ẹru. Mo. The day a child will break a bottle of oil, it will not be asked until the day he will break a bottle of water. Understand? Ọ khian ẹdẹ ọkpa. I love you guys. Una think say I be man wey una go beat me enter house like that? With this gwagwa u go say, on behalf of my family, ne wa vbe family wẹ ni gbe o. On behalf of my family, sugu a e obọ da ẹsẹ nẹ, u guọghọ ẹsẹ nẹ, mi u go, akataka. Ẹni ma na gbe wa ye uwa ru, ọ si ne uwa na kiọkiọ, uwa na zuọ. Vbene ọ ghi wẹ ni nian, wẹ gbe te ima retaliate, wẹ te wẹ ni gele lẹ, ni gele lẹ gele gbe. Ugo, Frank Victor don beg you. No, he no beg me o. Why go beg me? He no beg me. Na my wife call me yesterday, abi day before yesterday, with our godfather, Bush Lion, come call. I see the way wey dem take talk. My wife dey call me for phone, dey talk to me for phone, dey cry. You understand? Say make I rest. You understand? I just look am, I say, what to do? Me I rest for am. The thing wey I bin wan do am, khaki go for tie wrapper. You go know say no be leather. Uwa ya gbe oyan o. Na me be Ugo. Emwi ne imẹ a ru uwa ẹre. Wa gha miẹn ọmwa vbe ọmwa wẹ live video, wa gi uwa ghi comment, wa ghe evba. Rhunmwuda na do miẹn ye emwi ne uwa comment do ya miẹn uwa emwi ọkpa ne ọ do uwa sẹ vbe orhiọn. Ọnii emwi a te ru uwa ẹre. I for use one show example first. Mẹ ye wan, wa gbe oyan o. So, okhuo ni ghẹ gui, ghi mu picture wẹ ladian nodẹ. Emama ni vbe tie ediọn wẹ, ghẹ gui ghi mu picture wẹ ladian nodẹ. Ẹdẹ ọvbehe, emwi ne u try ni, ghẹ ghi try. Never you insult somebody you don't know. Don't hate somebody you don't know. Ọmwa ne u ma họn ẹn, ọmwa ne u ma hẹn, u hate ẹre, ẹ ma. Atiti no talk anything put o. Atiti go post my picture, go write RIP. Him with some people for that side, dem go write RIP for my picture, say I don die. Dem go post am for Facebook. E dey Facebook na. Ya rrie ọghe police, ya rrie police station, I vbe rhie lele egbe, I vbe ya rrie ọna ba iran ẹre wẹ ghe emwi ne Frank Victor ru. Ọ ye fake account mọ na emwi gu mwẹ o. Erriọ sẹ. So wa understand mwẹ. My people, my lady, la wowo, ghẹ gu I ghi mu picture wẹ ladian nodẹ. Wọn, Joy wetin, Joy Ediọn we, ghẹ gu I ghi mu picture wẹ ladian vbe nodẹ. I am very sorry. Out of agreement ẹre nọ. But emwi ni ne u try ni, ghẹ ghi try ẹre. U ma hẹn mwẹ, ma hẹn ruẹn. I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo ruẹ, u ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo mwẹ. I ma mwẹ emwi ne I ru ruẹ ẹre, wẹ te gheghe wa hate mwẹ. Vbene I ma na mwẹ emwi ne I ru ruẹ ẹre, wẹ te gha mu ẹbọ gbe mwẹ, wẹ te gha tie ẹbọ mẹ. You understand? You can't be insulting me. Wẹ te gha mu ẹbọ gbe mwẹ, wẹ te gha tie ẹbọ mẹ, vbene I ma na mwẹ emwi ne I ru ruẹ ẹre, tobọ wẹ ya reason ẹre. You understand? Igbava ẹre uwẹ, uwẹ vbe ọghe Eddie Murphy, u na do uwẹ vbe ọghe Frank Victor. U vbe mu ẹbọ gbe mwẹ ma da mwẹ, u na tie ẹbọ ne ivbi mwẹ, u na mu ẹbọ gbe ivbi mwẹ, u na mu ẹbọ gbe iye mwẹ, tie ẹbọ ne iye mwẹ. Wẹ tobọ uwẹ wẹ ro ruẹ nian, wẹ a ru wẹ wẹ ne imẹ ghẹ retaliate. Ovbi uwẹ gha kue na tie ẹbọ ne uwẹ. So, ẹ i rriọ, my sister, ghẹ gu I ghi mu picture wẹ ladian nodẹ. Nene video, I vbe delete ẹre nẹ, but ẹ rhunmwuda wẹ, ẹ i na delete video ni. Ẹo. Rhunmwuda ọmwa vbe ne ọ gha rre uwẹ ẹre. Ọmwa vbe ne ọ gha rre uwẹ ẹre ne ọ call mwẹ, ẹ i gu delete video ni, ẹ i rhunmwuda uwẹ, ẹ i na delete ẹre. So, but ghẹ gui, la wowo, ghẹ gu iye mwẹ ne ogie. But next time, ẹ i mu ẹbọ gbe ovbi ọmwa, ovbi okhuo vbene uwẹ ye, ghẹ ghi mu ẹbọ gbe. Next time, ẹ i mu ẹbọ gbe ọmwa ne u ma hẹn. You understand? Next time, don't insult somebody you don't know. I beg you in the name of God. Don't insult somebody you don't know. I am begging you in the name of Christ. Please. Ẹ dẹgbe tie ẹbọ ne ọmwa ne u ma rẹn. Wọn, ẹ i tie ẹbọ ne ọmọ ne u he biẹ. You understand? A kẹ na na wẹ na ta na ma uwẹ a gba mudia ban iye mwẹ ukhin. You understand? Mẹ gha ovbi uwẹ, wẹ khian kue na mu ẹbọ gbe mẹ, ne okhuo vbene uwẹ ya mu ẹbọ gbe mwẹ. You understand? Ghẹ gui sister mwẹ, ghẹ i tie ẹbọ ne ọmwa ne u ma hẹn, ẹ i mu ẹbọ gbe ọmwa ne u ma hẹn. Ẹ i vbene I ye vbe live video, ọ vbe u ya bẹghe mwẹ vbe live video ni, ẹ i re I ye vbe otọ kẹkan. You understand? So iye mwẹ, ghẹ gui. Wẹ ọghuẹ ni wẹ ọghomwẹ. Wẹ vbe de ọghuẹ vbe odọ, I ma rẹn wẹ dẹ, ọ ma rẹn mwẹ dẹ. Ghẹ ghi tie ẹbọ mẹ vbe live video. Any live video u na miẹn wa sue ni mwẹ. Any live video u na miẹn gha sue ni mwẹ, la wowo, Osanobua rinmwian ruẹ. Ghẹ ghi guan yọ. You understand? I friend ọtuẹn, ma rhie ma ghẹ oghian egbe ma vbe uwẹ ghi wa khin. I ma emwi ne ọ sunu ne uwa vbe ọtuẹn, I rre evba vbe uwa vbe ọtuẹn vbe egbe vbọ. Please, sister mwẹ, ghẹ gu wọn. Wọn, la wowo sister mwẹ, ghẹ gui, ghẹ gui ghi viọ picture ruẹ ladian, ghẹ gui ghẹ erriọ I ghi sue ni ruẹ, but next time, u gha rẹn wẹ ọ fi ọmwa emwi ne a fi ẹre ẹre u khin, ghẹ ghi wẹ ọmwa emwi khọ, ghẹ ghi wẹ ọmwa emwi dan, ghẹ ghi tie ẹbọ ne ọmwa ne u ma rẹn. U understand mwẹ? I ma mwẹ emwi ne I ru ruẹ, sister mwẹ. Ne uwa na tie ẹbọ mẹ, wa vbe ọtuẹn ọ kan rẹn, ọ ma kan ima vbe ruẹ. Ma understand? Do a na tuẹn, you can u na rẹn, Si mẹ ne u gua ẹre, ọ ma kan mẹ, ne uwa na mu ẹbọ gbe mwẹ gbe mwẹ ọmọ. U understand? Lahọ, ẹ i tie ẹbọ ne ọmwa ne ọ ma ru ẹmwẹ rhọkpa. So, sister mwẹ, ghẹ gui, la wowo. Ghẹ gui ghi mu picture ruẹ ladian. Wọn, but any action ne uwẹ wa vbe ẹ te vbe take, wẹ te take ẹre o, but ghẹ gui. Wọn, that is you for you. So, wa ni kẹre ne ọ rrọọ ni, wa ye owa khẹ mwẹ dia. Frank, I hẹ wẹ vbe ẹmwẹ ruẹ nẹ for the now, ọ ma rhie ma wẹ I sẹ ruẹ rae nẹ. Ya bolo uwa ua. It's a promise, and that promise shall be fulfilled. Anyone wa khian owiẹ. I still remember General Kodo wa Ugo Odogwu Akataka. Una wey come go dey beg Frank Victor on the behalf of your family, ne uwa vbe family uwa ni gbe o. Wa ma ghi dẹgbe call ẹre nian wẹ on behalf of your family ne ọ ru emwi ne ọ khian ru. Wa dẹgbe call ẹre, wa khama wẹ on behalf of your family ne ọ ru emwi ne ọ ru. Ọ gbẹlo yan lo. Wa guọ ighe YouTube ọ gbele uwa re. Wa gualọ emwi ne uwa, wa gualọ igho vbe YouTube, wa gualọ ọmwa ne uwa ya climb, wa gualọ ọmwa ne uwa fall hand. As you dey chop YouTube money, na so giugiu dey follow you, dey chop giugiu money. Na so the giugiu go dey kill you. Ọ gbuẹ rrie vbe uwu owa. A gualọ viewer, Eddie Murphy a wan mẹ vbe ẹguae. You understand? A ru emwi gbe, ọ gbe ọmwa. A na ru emwi gbe, ọ gbe ọmwa. A guọghọ ua. Eso wa re, Okoduwa, Ugo, Odogwu Akataka. Small pikin wey no dey fear person wey go fit beat am. Animal wey no dey fear lion. That small boy wey dey use toothpick, wey dey use picture take dey do toothpick. I dey follow spirit dey take selfie. Ajọmili. Na me be that. Big fish. Ehẹn ne ọ khua ye gba he. Ayanmwẹ ne ọ gbe ibata. I be bird wey no dey fly again, wey dey crawl. I dey waka for ground. You hear me? Uwa gbe oyan o. God punish all of una. Frank, I leave you for the now. No mean say I rest for your matter. Ya bolo ua. Ma.